Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Wakire buyana ende omurigerere ito Wensoko TV Kenya sebi mengana gosesenie asingi nchokwangeli baga asoko base TV yao asinyise kichabo na mambiga nere biya ekaroto abokire mambiga nabona yiga tomo bakanyasaye na komotogi asingi chama ngana maya ali agotokorera na gotolinda watolero obutuko bwarengo bonene obutuko bwatamangana mangi karokenda aso obutuko usibirengelio usichishuguri ao lakini bono mambinya sa umwigeno otobokirie ngosokore kogenda asigasi yao nere byato mutangana nyasaye ave nere kiorokererio aso bugima bwito lero nitagete ndire igoro ya naki ekera abantu bagosaba usekero kogenda aso busibwa nyasaye nebirecha nakibigo koregasi aso bwiko bwense asembe yetokwe yana igikire birecha bye ao ekero kosoka okogenda gutara ukwana n'abantu use nyumba mwao okuigwa ng'omuntu agoteba ngo ori akabwatu nekerecha ori akabwatu nekerecha ekerecha nakiye kubwata omuntu tari omuntu okubwata ekerecha omone yesanya ariko bakwandonsi asore okerecha nakyo gekubwata omuntu tari muntu okubwata ekerecha bono ntubente kwetanga na gweyatana na egere ebirecha mbito bwata Yesu agakwana kurase kitabo kya Matayo 12 ekibugo kya 24 43 44 na 45 ekere kirecha kiubi kya ruro omuntu nigo gigwetana na asa nyomo kiamanya korigia asige kobera kiaburwa maiga ya kiarengeria nga tigangirane gocha se nyomberi na rwete tigankwa negoro yekereja keweta na senje nyomo ekereje keweta asense nyomo na kiye kogerekera omuntu gwatorekire okobatiso asa mache ekegere amache nigago sibia omuntu kurubo kare ebireja bya kare bya rwororo obo muntu ekiombe gose egetongwe kiya asosi wa nyasaye ekereja kiria kia rwororo kira na naende yaja goche kijomberi ya egose nengiyere bibire anteba igana ge konyore nyomberi nengiyere kiagenda kiuye binde bitano na bibere bire bibe mono bibire gotebanga ebibe mono gokebwa igogo gokementre na kero kyo bya bibireja nane kwanyora ng'omuntu yo bero mobe naendo bero mobe saidi kobwa unarengeri tangani ase kenyoro kiao aso mutao kwaroriro omuntu oyo tatoregete agacha agatoleka lakini ekereira nete naenda ase bibe ngale kunywa marwa siku hizi igakonyuba koetania ebirecha biri bitano na bibere plus na kiri regional byeranire na nebire bibe saidi abana banyasaye ekere kirecha kiubi kya ruro omuntu nigo kewetana na sense nyomo kewetana na asembeo ekewetana na segatigatiye ya mare na gatigatiye mbeye tokweyana lenda monekero gosoka tomera nekerecha kiubi kiaruye to monte kerasa bere turo isambu ekero monta sabere turo haraka kero monta sabere tukitengera omonta agasabere Nyamira omonta agasabere Mombasa omonta agasabere Kisumu omonta agasabere akerecha kigaserwa korwa Kisi bono ekero gotara okeumere kegwake kegosirie ekerecha kiubi nekebe sana aso bugima bwa mwanya bantu lenda sana ekero mogotara asa magimaino tangani nyasaye eboye nyasaye esibi nyasaye eyaka mafuta yo butakatifu bwa nyasaye egere birecha minyara ko biko baumera ase mambia bono iga ekero kogenda ase biasara kwa ikase biasara byao mara moja kwa umero omuntu gokosogosa goso omuntu gukwana bobe ekinekereja kiubi yatanganire kwagenda obisi yao liba kubente gukwana n'abantu biya ogukumbatira n'abantu biya kwanyoro omuntu iga anunete omuntu iga abete omuntu iga okugwasa chunga sana ekereja kiubi yatanganire ekero kogenda ase para okogenda esabari yao erende mono ekereja kiubi ngetangana ekerekera se koleta ajali wakosana ne conductor wakosana ne ntereba esegi yaba ase matatu ekero kedo sinegari yao kogendia ore para ekereja kiubi yatangana toikonyara korone jipambu toikonyara korone jigari chide kwanyoro omuntu ndochire overtake ribosio wa ayekwamanya gotabana na kweba kwaja komorama chintereba chichigari cha private ando sia semara semambia bonega nyumotoro kiegari aikaranza steering yao sabanya sae agotangane ekigera ali ase paro kogenda ekemoni ngotambuka kere para yo kuburukani engombe ngotumere para yo kuburukani omuntu ngo etari negari enda ko bate kibobe omuntu bipigipigi ngotangana ra ko bate kibobe
tangana nyasaye ekereja kio bingi basa gutangana asema mbia bonoiga otota tokonyere ebirecha biobi byakerengencho abana baitekera bakona gisukuru ago bakubwato ebirecha bichiubi kwanyoro ng'omwana ri bakona skuru asome buya igakore nakabwato obwenenu akore nakabwate kitabichimbe kitalindonge ebirecha biobi nebibe sana asema mbia bonoiga tobitokonyera asobwamo anda osi asore bwatari amabokao tobe ama ribo elimo egere tosabe tigatwire birenge lya sogo saba tata nyasaye bimiganda asema mbia bono igatwachira asore twakobakira senchiri nganeri ga watoire ngibirecha biobi igo bigo etana nase embe nyomo byachaka kuriya se bigo so akabiko burwa bire nasinyumba kiri byarwete bona asema mbia bono ga Kristo na atanga niryo murigere we TV yiga asama bokao ekera gosoka kurwa se nyumba yaye abo mogaka abo mongina abo mwana ko ende skuru Kristo abentereba wigari endege epikipiki enyange terebende yonsi Kristo nonye nuri okugenda ase biasara byaye nonuri okugenda asobisi yaye tata bimigana mubekira asore murende na ndo mwagate murusire birecha bye ubya kerengencho yase bimiganda omomorembe no bwanchani atwaro mogoka seri tukoligima asema mbi yabona iga na bitokonyere bireche biga ase retara Yesu Kristo chinguru chenya sai kitaware Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na keo muntu Tomorieri yawe getasengia Nensoko TV ne mambiende na tokumwakiro munguru ngambi ya mono twanyere tokora chinga kibune chiga chinga kitogo chaka omurubiri Nensoko bwakire ase getasengia ito nabego chinga kibune chiga butambe togo gotibyange ekero koiguririo gieri ase nyumba yago nigo kumanyanga chinga kichiri cyo kuboka boigo guchaka kuyarigania ase meroberi gieri tukoche kire chinga kibune chiga togoteba butambe emambi ya bono ni chinga kichiri nande tokuboka twaro mwakira Nyasaye ngambi ya mona asiri tukoline twamana kubeke mirobiri yetu nagoteba nga toetome kiagara togoteba butambe chinga kibine chiga nechiyo gwetoma tiri twanya twikira ni ibintu bijya tutaita samangi maito anchito morieri yabo igo chinga kibine chiga tukunyana to kunyeryanga nabo tunyara somtana ito Facebook weka sense media YouTube kwanyara kugusangana itwe boigo gwasuka guchase nsemo ye mtandao ya ito ya TikTok wasangana itwe eri kwanyara kwemanyangana aliagendete kwene kiwanga chinga kibine chiga kukwariga nanda somorobiri Nensoko bwakire tonyare tugusanga enamba yetu studio nigere 0788666663 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 neri namba yomoyo tonyare tugusanga wego nabo kubika ekerengero rukyago tonyare tugusanga eri tonyare tukumanyare butambe chinga kibine chiga nigo tugika sensemo ya maya twakumanya butambe binagwatuka kurwase binyoro bito chiabisi Pwego tuarabara ya balinde tuanya togochora nkibagende togokora wikira boni ngomanchi tomoligeria toikabo igo nyumba mwago twakumanyanga na aliagendete kwene kiwa toika sensemo yechika seti twasanga naye kulenda mwanchi tomoligeria tena ni kwarigania somorobiri Nensoko bwakire tonyare togosanga tumanyanie tosemani boigo una butame Giterenda yana demo na ningo gotebyanga bwakire mwanchi omoligeria nchenguru ku Innocent Onyanga semambia banongo kwaninga itongo mo church na yure nilinga itongo nuga ya ndosi ya soberete kinegeta seni Nensoko TV na Diana gotebiri to kora lili kurwa somo chimurabu okurugungo mochio Nairobi azina tawa somo chibulire somo gusioberete mambi abono togotenga kwabokire kwerobe iri kogenda ase kuchikobago gukura na koligia enchero konyara kobago kwagacha kelie korukungubu ndio mugusino monto mongaini getinkinye kengaini na semambi abono litukoli korukunga litukoli atichi gatatu Wednesday bakareko tebanga nalieli nande Jumatano mwanchu muligereli inara malieta tatu eliete liribugate likorukunga Jumatano tichi gatatu na Wednesday asengo kwaligania somorobeli Nensoko bwakire na ngo tebinga na bokogendra gutubwatia asense melio mtandao na Diana gotebi totebia sole mambi abono mwanchu muligereli tonyara ko batogo gutura elio nyara ko bagokogenda bosi bali mwabokire na goswa somorobeli mbuya mono sana yakogera chinga kibune chiga na lili tukulia chakire
chinyoni chikobuga bale bakurwe kebarwase bono iga balenge chi factory botuko ranyole ngana libalenge sensemeli ya machani naburanyole bale balenga se sector liyo bolendi onde narensa chinde nero lengase umuindi ya musiekerete tokoteba ngambu umuindi olenda kera kibarua kende gyonse umuntu agakora nabukuga atenga ngambu umuindi narenge bale balenga mu China nera na achichaga iga nera bagoteba ngano kwalinge osembu mu China bande bali balengese chi shift chiri chia butukora nyole no na mangana yokora lia bali balenge asesemeli yokuligera linga kirigento gya korekanire bali bakuligera litimati go senguligera limora mache buga kingango genda ali chinyagitali ko genda ali chinga abantu abanka subutuko bagatebanga nali bagusiri babuga bwekora konyora libategete kunywa machabora igombale bali kuligera linga mache bona bweta baswali chi semi fereji asebali mokaliko yabuchira abunyomba bali kuligera linga umuriro lyo gwoka nyomba ngo korole mirimo igorende chinga kichi na bakonyoranga bona lyo yaliganete kogenda nyomba na etu agotebiringa good morning ensoko bwakire ntogo chenchi mbwakia kulendekera kuchikoso asegetanda gochikoso asobo tukubwo kurara kulende ekera abantu bagweta nara iso gesema mbia bono to kwaliganio soso murubili na anamono egento kilitogo tebye sema mbia bono bokonyara ko bagoto tumera ujumbe yawo ochaga igase studio to ekikosi kilyokoboki beke kikosi ky'abantu goboki barabe no nyemba neiga egerende tonyara ko batoko batokasa malieta litonyara ko batoko genda busidayana ngakyo gendrete mbe ni innocent na yorate ichembi yande nabokire nyasaye numia toile libagatwara litukolia le na iguko ko ngaine linga lere tubwata matukabiroka talia matukabere tubwata malieta atatu litukolikoro kunga lero Jumatano ya rukutichi gatatu no mweli ya ruku Wednesday aya kuno ko ngaine lire rantu bwate tukeli boigeli ko kwa WCW chinga kitogote banga it's women crush Wednesday chinga kinega chigatogote yabaswati baitume mbaga nyebisi chabyoka baituma twetume twensi kiagara bono lende nabogima bwetu ikiringa twensi wika twetume bale babugate birthday ritukolia lero ngotenga happy birthday umwanchu muligereri elio nyarkaba okoranga ochirosio iko njirende tigantebe mwanchu itomurigereria bado nonde WCW abaswati ona sia semoli ritukolia lero naboganirie Jumatano tichigatatengia na ninko batenga twetume botambe titoganye ibisicha byoka chinga kimine chiga nechiyo gwetuma igonga nyekoro moswati boigo itikolia lero ningo ngokoro kiwe wanchani na boigesko gucha saba swati bonse ngiro mutinyi wo chikoera yendogere twaigura twagote baliyo kaliuka nga cervical cancer na breast cancer ngagitengonye turaende skani yo nande ko igwetengo mubiro gunoga nerikogenda kulende bagotebanga butambe toraga nyo mubiro igubobe karagende skanire no mutinyi yo mutangani kina kigento togo chingera na boigo kunyora ingaba swati mbaga niri bagende check up na boige skani go ngande sensor ko no swati twakwali naye emambia bono nabigo mwanchito murigeria katugo kwaligania somoro biri nsoko bwakire chinga kimwe chiga nigo togo tebyanga no tunyora somtanda ito Facebook gweka sensemo ya YouTube kwanyara ko gusanga naitwe kwabeke kerengera kyagoro kwa togo tebanga ngetasengi tuya nsoko TV nigo gyo kwali baga kwanyara liko kwena nelio giriago lyabali kweweka na igonga no nyene ujumbe yago sorwa karwa kunyara ko gututumira sina maitse studio somtanda ito nabe kunyara age kweweka na gatonyara tugusanga gwatura abantu bamino ko batebi waswe asomoro biri nsoko bwakire elio togendera gusanga omwanchi itomurigeria ngonga no tunyara simtanda ito yakerera tugende gusanga na kumanya ni mambia bono wanchu muligeria sema mbia bono muna twagotebiri nabo kunyara kabaho tubwatia senseme yo mtandao tutete kuligera libale ase ekikosi bono baso iroreli tunyara kaba tokoranga ningulio nyara kaba gakuboka sema mbia bono Diana taitora chaga ko batokambalie teritorenga ngaki babo kira sema mbia bono tena rachakira nensemi ya Facebook lakini konyentara ikaiga musani ono kurukwanga Charles Luanga mwalimu Charles Luanga nantebinga kugwe konkwaneli Innocent Onyango nanchira ni Mr Charles Luanga agoteba gali chinsemo jirija basement basement yera koronya mira igona ante ingo kwani mira agalia no wike stage ga mungina nara ali ko ni kiliero nare kagenda ebirero rankenyo mwaka geteiga kayere ligunga getiga ogatige keliero nande kwanyagira nalikia bekirukia yire biyiga inchengira nanchi okebugati ali stage ali tandira abanyeka ntena liroli manjito murigeria kwa igure nkagite no choikere eno kumochere awotebanga there is something behind the recent school fires Diana
ngigo sekali gusamba chiskuru oyo minto Enoch Mochere na baote banga there must be something behind barore chiskuru kurorongoro iturwa gusi chiko yara kiningo nya toto kolentero mugano yo nabego Patromeo Momanyi Diana na Innocent wa Kiroyo Momanyi na Sporo onyanchono litigambo ke mwa Nyamweya bwera abani Prince Nyamwabo choke machoka Nyamoli Mogadishu chairman wechi radio musori weso wasoime yo morobiryo nabegena kumachira wote ba good morning ensoko nyasayo nganchere na roli koligi ya kurwa isebani ya boda hoga ni lista butoko kora na baragwiga si Customs Kenya na Customs Tanzania aute banga mambiengia na mboyo gotakwe babo mwabo batsheba kwamba kole byombe mwanyabando seitwe mambia engia nayo twali mambiengia kinara buga. Good morning, what's up Nyaribegen what's up Nyaribegen tengo ya totogo te yoroboti kinara lakini kora sinse mochiria cyanya mira rero twagotigere nayo ratutebya ramekyo mali babrutu senior kurwa marani watching you umugambe matara good morning from Ngongi town good morning to you honorable Fredo Seko kurwa Fredi out banga kurwa Kabuzi Kinyozi Tendere Market Christopher Tandi good morning wakire biya kurwa Burangi Kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mwangina na tata Muranga pamoja hadi tamati have a good day now to late kuligia ena kumakolia tebanga good morning ena kumakolia kura Musaraba town represented were nsoko bwakire abayiga soime yo morobiri musoriwe su Eriko Soro autebanga na bayiga my mom Mondesta Makolia ndonsia sole soime yo morobiri Moset Innocent Kibande Sokora auteba right there with you from the Kenya village Nyamira County Barnabas Kibaso WCW Women Crash Wednesday to our Doha Katari pamoja weekend soko TV Diana na Innocent watching you Rogers Nyariki Bwakire kurwa Amsterdam Netherlands watching live on soko TV na Kemi Firis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kerbo Pande Elvis Opando Mongina Mochechera Mekyo Banyarombe na bande basoime yo morobiryo Joshua Mbiatirimba Oteba good morning from Nairobi Robin Center na my wife Dorka na my beloved son Colton Tirimba chineni ndo chenjira waso mtandao Facebook lakini tena ikase namba itie studio ndo che WCW Krandeni seke yo musoliwege susu aute bakurwa na Kuro City Salams Club wa abaiga babo kenago soa imeyen soko bwakire ateba Diana Innocent John Kibati makogoti onyangalesi Joshua Mbiatirimba Jones Vundi amenya Sheila Kemto gongando ya Solomon Chito Molie so ime yomorobirian soko bwakire WCW to all soko na yemen soko Diana na Innocent Barnabas Kibasoko Doha Katari kuikasito nyama sivi pamoja na my dad Rodens Gikonge baba mara unchiri Joshua Mbiatirimba Keva Kirwanda best Ramo Kisheira Kemto Roger Sonyoni Nyariki na bando manchito Molie ko na kunyarani nko basoma bonsi na bayigo out Rogers Nyariki neroyo wakire biyakurwa igaba badogo Nairobi hoyun David Mogaka nabayigo asena mbeye studio ndoche mama yao Flora isoe kurwa satellite locked in as usual mark me present well wapi hao wengie basime morobire mokamba kurwa mashauri mwalimu Jonathan Rogito bingwa Nyamoli Mogadishu Jones Bundi amenya Hirali Musio Ngina Mocheche Agnes Magaka na bande gitoko na manchito muri ya bonse ni nyari nko bakwana marietabo ina barabulene banyare bagosoa asomorobiro oitobwen soko bwakire Fred Mogambi yamono sana sogotumo ijumbe yago sakoleto yabanga WCWs kurwa St Peters Nyakenyomisia secondary school agatebangere ne mystical yakurunga Fred Moga motulina omongino yo kurunga Ruth Mura no ara somurubeli mbiya mono asokonyora libagana gaswa somurubeli semambia bono nabona nanchiranire bono le naliro liete liriko likunga WCW nanchiranire nga lende nabotokonyara kabatoko bwati nakoligere linga baribali basoira somurubeli semambia bono Diana bono lende aligere tigento getegoro asomtandao mwana nale naro chobekire igesumume senye nchebiche ikonyantara ikira koyebeke ncherera wenere no mwana omoke bagoteba gabekiru igesumu myaka 5 nebere bati osengwaroche ebicheyo naro chebicheyo video yarenge ande nagogetwe video yarenge yogo
gotandora omonto enkoro sana omwana bwa omonto wala kobekwa obera ase egesumume buna esese akoererigwe endagera egesumume onya tubwatie amabera bakotoke koya bwate chingaki ekio naroche egento giokumi sana in fact naba nanyoreta amariga goite komaetekero bwata abana ochako relate n'omwana obwate nyumba bana baitonto banchete nande nagitoko bateberi ngano etoko barusia mamochoto banchete kurende kero konyora omonto omwana oyabekire gesumume miaka 5 na 2 akoererigwe endagera gochiari buna esese egento giokumi sana naroche nonye nikurwa chisemo chia South B Nairobi naro moga kanale na igwetinge bagosanite no murugioe nere naroche omwana oyina babwati no yomo bwabaraige ka Nairobi nere nabaitire sana ye komanyikana nga abantu bali ba tebe chichirani na chiaje tegwa karande simi chigakira abanyanyimbo bachigokonya omwana oyu igotatu mwabonera muitetebori amite bakama isabe imbetera kinirene nabetega gokonya kairwa chinsemo chire chikoro konga children's home kero mwana ugakorusibunka oirwa sakoro ku children's home lioli telibia nande chi amateto menyete tugotiga kumana gekogera mangana na rorora nyore muiraniranire lakini tabasa gwikira affect omwana to that level lakini nche Diana ngoira nango tebinga eyu embutorete ngora yane kera nari gocha bono mambia nande ngagirete nga nonyene ndoto yane magoroba nabo yacha kerabu no mwana uli naruche mwana ulia incherabekire asige sumukelia mo producer itechinga kete kara enyole naruche Eric Omondi nachietoro bakoyo mwana ulia bagateba lende nkuligi balenchira tokumwagachira nonya tubwati kende gasinaro ko ba pushed to the edge yanyogo ikiwensi nyopi paka wasi nyungo bugima obonga kibule abantu bonsi pia barayi baito in fact baikaranse yabekirwa sembe omwanchu muligereri no mu director ito chinga kinchire Diana nonyo bugima bwa gusukumire bwa gwikiri omwelje akia barayi baitonya bagwikira se bagokore gintu gekoro kunga bagwikira bateba nga batuikiria satambe bakorera magendera kamwana nako akunga kamwana nako akubaligereria omwana oyu gabere gakobere segesumu oyu ngina naborocheri kino arali omwana oli atakira enda nyagitali nyale kobalende gakororekana ngokonyero aiga nyomba mwabo bari ya Eric Omoyeti bono mwana oyu gana litekobekwa se egesumu nabona nyona bwato mochanda yes nabo mwana ko iburu nyole nabwato mochanda lakini bono turochi mwana nero oyu oyu ko kwagura bana bako biswa it is wrong egento giokumisana kera kwali kuligereri nabo twara mabera onindo chejeria kirwa teba condolences to my grandmother se okomosiria omwana oyo korukunga brother to my father mumuru mwabo tatu mwabo jeria kirwa nasrete asaga teba nabantu bakanyimbo area mwakiage village batware engora nanda goteba chinga kiechi twanyolje nebikongo and the big up in the family pia pole sana gochia se amate ya jeria kirubo asogo siria isemoke woronda tebege kogerekerale mumuru mwabo tatu mwabo inisemoke nende togoteba nga pole sana omoncho muligeria semambia bono na togoteba nga litukulia lero likorunga WCW abaswati nabo bagochengira nanda abaswati balitukubwatira na barukolera abana tubasaba kolege ntekebe nando gento gergia korekanete kurwa chinsemo chia mulolongo mungwana yomo nere naruchelie taliani lieke gusi kwa watebinde mungino ena chitaka bwatu bagatwara liyo manalianga mungina kanda kaba nesumu entugyo kumisana abana naruchi baringe batatu kagitomugano noroyo good morning Timwen Soko Bwakire Diana Binde Mona Boygo Innocent and Louis watching you live from Machakos University. Agoteba go ikomo elio my dad Richard Mose na boygo mamu mwabukurunga Josephine Mura kuruchisa mochia sugubo PhD Nyacheki agoteba bobasi wishing them a blessed day ahead. Biyamono asema biyamono mwanchumuligereri tuanyara kwa batogoteba nga tuale blessed day. Jessica Mura agoteba Soko Bwakire kuruchisa mochirichia pipeline. Good morning.
Solomon Nyamonga goteba watching you live from Ruiru. Sebali wanyara kwa bakonyora libagana gosoa asumurubelie semambia bona bogotumo ujumbe yago elitonyara kwa batoko yetera Asense Melia mtandao. Diana nere ngoligerelia ale bali bagendete go subscribe Asense Melia YouTube ngo itatororo na ro barabutonyara kwa batoko bayishauta tumusoliwe su ningoroche Asense Melia YouTube asemambia bono na abandi bali mwanyara kwa mogosoro ntageto umonchi muligeli uraligerelie video yo mwana uyu tumanya kwera na selingana li mwamu nero yantandolite enkoro sana oise koligerelie umwana uyu gabekire gesumu mena aligeretie uino mwana bwo muntu bekire gesumu mwancho muligereri engota yabale no mwana omoke rende gaki tigikere toro kinonya rende bunere Diana. I was heartbroken. Ni nkumeti sana. Mube sana. Akia barayi baito ikera mogotenna. Murayonde bwensi. Whether no kwa iruli baga kwa raira abantu usenkuligyo libaga lya abantu. Onya bikorwa bine bimbigo drive uchi kolera abantu emeremo. Then rioli tiga kuligyo burayi. Tiga pi. Agenda okali bintebinga. Uno mwana okwera ligwendagera guchige sumu. Tuabere tuko kwana matuka mange ngoma tabana ngo bisubale Diana kwa makonyora abantu mbali kwegena nabo koligerelia abo unabachiete dekina keligereti muntu musacho maite ndiwe goikira baga kwalira kwanyoro abana bawe bakubolingi umwako golera gona gwetinya maliga kwa kumisana ndege ntugyo kumya asobolelie sabali yetu bwate yokolera abana samatuka yabono mambi bogima no bakongole Diana bakongole sana lakini rende gaki kento kera ikina muntu gobeko mwana maiga no muiti Kenya yebuna tuwaboga twensi piga nya saa tubokiri bali tuwaboga ngote abale kila lituko ase umubara bw'abantu bagataba ngo siritore ase lituko abantu getani kiri bukomi lakini asa abantu abakiri bukomi bakorara abande bali batigalete bale moya babwateme chanda yabo ibinyoro byitombe bwateme chande menge sana usemambi yabona umunchu muri to tabenga agitonyara kabatoko bikende guruku uburuso bwuko genda busyo bunegesa kwili tonyara kabatoko genda busyo kine kento tukoborani asemambi yabona mugaka Eric na korolire gateba ensoko bwakire buyamono na ntwakwana umuigwa Eric Okari ntwigwa ntwasome message yage segati yabali basoira somorobeli semambi yabona tete Diana to lingana limwe mwesemambi yabona Manchito mulgeria na inchi gente kia kunile sana lakini rende nengane mbe sana ngonyara tore togusanga tonyare goto kumanya bayigo manchito mulgeria kole ndilingana lituli mwamu no lilega gwa screen ligo tebanga olina semi asemia umwabo olina semi asemi umwabo alingana litrit kuli rero yole na semi umwabo yole na nguru akonyo umwabo oyole nobokonyi arugochi asoyo umwabo mbalenga balia okonyoro utagete gokonyo monte abantu babeira babe nabego ikera chinga kichinde utete koena nobokonyi kwanyora bakoramire lakini yagendera gokora tubasa gukwa moyo sabara bali mogendete gokora mayambu ya mono bali mogokora mutatagetie kamera na kubabwati kuri ne mogokorera abantu baligereri baroranye ibintu mbibwenete mbiya mono na bali mogokora mwabeke kamera ntumaite ne ko document mu rubugima bwaino nganga kimwa korete ibintu na inwekera mucha koinyora wate abenga kete na chita sigete mbiya mono bali mokoregera abantu bamanyense biri mwakora na inumbiya mono tata tondo mutumuko TV uboroso bw'umugusi.
Unatafuta kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho manyeremwe Nsoko TV igetasengiye Nsoko TV nibwatira sengenje yawo kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurima yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Stephen Embonde korwase county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yawe koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu mpaka ritukira Jumapili jeni gongoro perpetual machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bomusi Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi cinchira cito cigekoro n'ubuki. Murigeriana nene ntunde neto swasta maya tunyato kumanya binagende tugwatika kura chingongo ministry ya Kenya lakini butamani gotocha kura se county ya Kisii county Nyamira twa kumanya unagendete gwatika kolento chaka bengene kura se county ya Kisii nigaba menyi be kinyoro kyanya bonyameuru imeyanya mache wodi yabasi bale nobwoba magega yo monto yo mogotoka gabutoire omutwe sababote banganiga nyote chingoma chintindi
ase mioro yaye kurende nigo asireti obogima bwaye ekire ya mati yaye yatemete ko mu mnyokigo cia senyagitari ya nyamacha sibono abange basabirwa bolendi gotingiwa aschinsemicho robot rwabetero kwariganirwa no Musakito Dominic Onderi. Omochana na mayana niga na kiweme ye kenyere kia Bunyameuru sub-county ya Nyamache miye county ya Kisii. Maiga yo musacha yo mogotoka ubwate chingoma chemioro aso mutwaye mambiarero abwasi amate ayate makumurwanirira kurende baikase nyagitari ya Nyamache nyarakoba ogosiria obugima bwaye. Atwaboka bono mambi twanyora abana bali kwende skuru bagatenga mundu nale bara okwete. Twachigocha twanyora igale magtut obogorigwa oirwe nyagitari. Keraika nyagitari chiteka chinkego twanyuwe bikura ngokure. Bono tole no gukumia ekia abantu bagakorera mangana bunaya naitire chibeti omutwe. Nachigocha nanyora manyike chire sabantu na abaikire na abere no gukumia eso mwana oyo gosira omogako ya beri otigira abana baye bachandegete enka ya era akongu ama abera manene oyo korete bintebi dikaga kinya sakoro chunguzi tomanya mangana nango yo kongenta abantu munengoko gukwana no murugyo enya gusirabel nyariki yo manekanye buno monje niga tumanyibuna nigo mugako yarenge buyari tukorie igoro abwasanya retokoba ogosoka gochia samatanga ya mo chinsa ibere chia marogoba asabanya retokoba bakonyora oroboti mambiarero goichaninga niga nyarekoba gotoka ubwate chingoma cy'umutu asabanya rekoba bakomnyeki cyesinya gitari korende obanyora mwako yone na basogete igoro mbiyarenge nandi bunairanite mbiyarenge na igete nyumba tukaragira nere sambiri gagasoka gateba na matanga gochi one goika bona mamsaku na mocha nkonyori report nga igara ire para tari gukwana twaji goiko twanyora rende ngori yale kwa yana kintari kwa yana buya twamuimu kichinya gitari ekanya gitari twatebusire akinje tinta getikori kimangana mange jena atake serikali yangonye tumuira ni gochaka tumwene abamenyi bekinyore keganigo basabiro borendi gotingigwa asaya iga maiga yabarabuko basiria abantu batano gwetera asencherenga buneye iga ngego kukwa buchire sensinsa oyo no muntu ndatebe oyo karenga abantu munginyori oyo gatano igo kukwanza atike serikali yachake go koro chunguzi mono ntonyara go kutwa SP batebya abantu baminto mogo etansa moja ga nonya totindeti yoko nyo muntu akogotenenia ukanga ne serikali kogotenenia yagotenga rete kyobwate kino nana chirano security teyo nabo korwani wanga kiende yonsi idolasi people no bara around ya bichana bono twasinyo ngakitora akore abagambi bagambire abasikali ngocha baraiga bono gento kene gyonsi nkeyo kegokorekana omosunte bwoka agorega stima teyo rende batari gutwa bari gwanja batobekere no burabu omuntu kagweta rende abantu barora oburabu gakinga ningokorubo sino yokorumaega twari gusaba iga serikali yeito ya Nyamache tigango babwaterane no DCI kere gochaga echiche gakiba kore investigation yabo tumanye nga ingi yakorira abantu nsa nabo torane gutaniana nga nabantu barensa kumbe tari barabwo omuntu akurware areta unabona apeli oyo ntogotanga no iterunsa apeli asa iteruna asanga ore tuobekwe gita ki omuntu igoro omuntu yo garaire ngakiora akoromanya ngaki omuntu ngoitwaga kare maigaye koreke kyo goichana niga bamatia mana banyike kura sorogongoro iga banyako basabe serikali nyarako bakakora butuki baba senchera bwangu rikoreta machiba bwangu ngankike kyabere to mwanchobo nande mbarabia banya tuka bakore koreke iga nande na siki banya tuka bakora maigaye mwanchobo gosirio obogima senchera tamanya kaini maigaye re kubutorwa ase omutwe kuripoti senke onambe mogia nsoko TV kura seke ke Bunyameuru ke utoka ga se ward ya Basibogotaurio ebunge abasi county ya Kisii eretari ne Dominic Onderi Nyabuto Robati oruo kurwa somo Musakito Dominic Onderi unakwaro iguru kurwa senke nyoleki ke kurukunya Bunyameuru asomo sacho ire datogete rendo kyarorikane no burendi bukabwato mu Chande county ya Nyamira inse yegetabo kyobo chenu nigo yabekire ese yoko igwana nekyo mbeke maseli etalola asomorobeli bwogo kyani amakweli ayogo cha korekana gosago cha korekana go cha sabangina ekera bako ibora kago kwana ekera service umugaba no Nyamira muske umugabana we county ya Nyamira muske amosnyalibo asali tukoli goro niganya tukabateba ukobeke ese yekyo iyo nigo gochikobago konya bangina gwetani elibwe miayemo kurwa ase county yo
na asibate birase kubatekana ne bitabo nigo bikare koro kinga baswati niyo bakare kwa bagosiri obugima gwetania chimisato 40 ekera bakuibora abantu mwanchu murigeli tuyigoro botyo ruguna rwanya tukabara kwariganigo no Musakito Steven Nyarike Embunde. Miaka 5 asoko iwanana kwa bekwesei gati ye county ya Nyamira ne kiombegete ya serikali kya Rwala gogora chikwenekia gokenania makweri ayuago chicha kubwatekana no kuibora kwa basubati anene mono ase chinyagitari cha Nyamira abantu bamintorero oto asaini partnership between Nyamira county government my organization Ekolgurwara. Rwara is an organization which is community based and it has successfully done starting at Rwara village was succeeded commercial Monginondo Wenzi Tarigokwa as a process Yokonyoro Mwana. Asenya getari yabo iyeresiro mortality rate yani mongina tayo kuna na yomo bachira Nyamira ntosome ibintu na bakorire ikyara de bono iga abangina bawo kwa Nyamira iyo wari 349 aseru 100. My name is Julius Mbea. I'm co-CEO at Luala Community Alliance, and today we have had a great opportunity to sign a memorandum of understanding with the county government of Nyamira. As His Excellency the Governor has mentioned, Luala's focus is improvement of maternal and child health outcomes. And we know that as a country, we are losing far too many mothers due to pregnancy-related deaths. The country average is about 355 mothers dying for every 100,000 live births. The SDG target, that is Sustainable Development Goals for the country, is to reduce this to 70 per 100,000. Kao kwanekerekyo mugabano Nyamira Amos Nyaribo nigagokire getambukiro giyogo chichamo elio kwene kingango segetabare chinjera cyo gokenania kwa basubati ekere bakwibora kwene kimunae county ya Nyamira goikiraniere hamagani yo kwene kinga musubati tayogo kwa ekere agochia kuibora omwana no teba Nyamira no nyeto repeta than average ya Kenya. Still, usiri abantu 349 abuna abantu abangi sana. Part of the health facility intervention is deployment of the non-pneumatic anti-shock garment or NASG. This is a simple body compression device that is applied on a woman when they are bleeding after birth. And you know, bleeding after birth is the major killer of women in the country. Asensemo ye kiombekyo nigo bene kirio buya bogocha kwene kinga ngoreta bare bintu bichigotumeka asobo bwenia asabo igo babekire nibo yogocha keria shilingi chimilioni 100 elio kwene kina ngo sira bare county ya Nyamira seka kemia ke 5 eliogocha kwene kinga county eyo ne chiwete ndabene asobo bweni obwo modu babwatene toko shilingi sana watu mende shilingi sana asemi yake 5 never get reduce bakeje week after 5 years onyore ntutwetene naye twabeiro omwana uche school beka na maburai. Steven Nyarike Mbonde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Mwanjito murigeria tugutigana no roboti ururo Musakito Steven Nyarike Mbonde nigaboro kiwa begirerie ikomibe skuru yabamura ya Nyakeri yo gotoka marani bunge ya Tuto Church North barachie kurara aschinsemo au mwagega ye nyumba yabo yoboraro koya asibono abanyanyimbo bayikiranita skuru yo naguchaka skolgereria igendo kerete nyombe yo koya kolende hobonengi mogendete kwenekiwa erikumanyikirete omorero yo osambete skuru nabo ayo sambete ase abamurabwo bakorara Mwanjito murigeria turaronyoro roboti urukura studio yetu ya kabere tunyare kwimanya.
chinsisano chiamambe yeritsikuria rero nige nyombo yoburaro ya borokiwa be grade G10 asiskuru ya bamuraya nyakeire gucoka imiamarani bunga kitutu cha chino the county ya Kisii ya watomero ekeni okiaweterera abo bisa boburendi kurasa ensemo ya marani nabo igabo bisa kurasa wizara ya chisemo ikase skuru yo na kuligereria igoro yege korwikyo bakwana barike mangana mayase skuru yo bakora hano mukonyo mu commissioner senseme yo muhuri wa Njoi nabo igo mosibidibwe ensemo ya marani John Kimtai nigo baerere igoro yo guchaka kumurero yo otaramanyekana ninki kyayo chakia. This is a Marani sub-county, Marani division in Nyakiri Secondary, where it was reported at around 11 a.m. one dormitory hosting about 88 grade 10 students caught on fire. But with the quick intervention of the community and the school, the fire was put out. Fortunately, there were no casualties. Unfortunately, as you can see behind us, the students lost most of their valuables. Today in the morning at around 11:30, a fire incident was reported at Nyakeri Secondary School by the area chief and the principal, Mr. Gilbert. We rushed to the scene together with our counterparts from the Ministry of Education and the Kisii County government. On arrival at the scene, we found the dormitory, Robi dormitory, completely burnt out. The dorm was housing 88 grade 10 students. Asengwana yabo nigo mworki wondo bwensi atanyara kubaga konyora chinko masensemo yomuriro yo. At the time of the fire, all the students were in classroom. They had just returned to class from the tea break. None of the students was injured. We have confirmed that all of them are safe. We also, the DCI visited the scene of crime personnel, going through the dorm to try and establish the cause of fire. Asibono barireire uchikwene kinga mworki wondo bwensi tali uchigotoma inga ekerobo tukibwacha kiweri morioka na nigo barachi kunyako bako bwatira nebyombo binde erikwene kyaboriki wabungo soma barasi nchire nyororo. We also are making arrangements to make sure that all the kids are taken care of after this incident. Most of the property within the dorm was burnt out. All mattresses were burnt and the personal effects for the students. We are now, as a matter of priority, trying to make sure they are comfortable. None of them will be sent home as a result of this incident. We want to ensure that they continue with their education normally. We are also trying to work with other agencies to see how we can support these kids, because now I think all their personal effects are lost in the fire. Plans are being made to accommodate the students and make them comfortable because it is the agenda of the government that no student should be out of school as we speak. 2, we want to assure the parents that all kids are accounted for and there should be no need for worry or panic. We are also carrying out investigations and a report will be made very soon on the course and on the way forward. Kuripoteria Ensoko TV kuraiga asinsemo iskuru ya Nyakeri me yebunge kitutu cha Chinofe County ya Kisii Chepethuel Machin. Kuru Nyakeri omwanchu muligili togoswa Marigwini aigase County ya Nairobi samenya obesokire nagosaba obokonyi kurwa serikali n'abantu babwatomoyo muyamaga yo gutagorero chinyomba cyabo muchumuligeli mulikito linet ni getasense yuna kuigwe birengeli byamenya obagotebanga nigo batagorerwa nagotigwa batali no bomenyo.
Orochigana abana bane babiri tokorara na wabusiko nyuma ya gage no tokorara botukona mugaso na abana bane. Niko na watoto wako university wanahitaji school fees, na sasa hivi vile unaniona hapa hata school fees kupata ni shida, hata na shida kama watoto wangu wataendelea na masomo. Egati y'abamenyi b'ensemo ya Marigoine imeye constituency ya Starehe county ya Nairobi nigo bakorera obokonyi maega yo gutagurerwa kinyomba cyabo amatuko amake aerire ne serikali eri kwagacha kinyomba cyerigorire inse. Mimi nimekaa hapa almost 35 years. Nimezalia watoto wangu hapa, nimewalelea hapa. Sasa hii wakati huu mkasa ulikuja wa kupomolewa, mimi ilifanya nisikie huzuni sana, sababu hii ni upomoaji wa pili, sababu nilikuanga huko chini tena wakati wa ile tena tulitolewa kwa maji, nilikuwa na nyumba huko, hizo ndizo zilikuwa zinanisaidia. Sasa wakati tulipomolewa hapa, mimi hata saa hii ukiniona hivi unaniona hivi, mimi mwili yangu hata inagu. Abamenyi abo bono nigo batebire buna kubwatekana no gutagorerirwo ko nigo basiretie enibo yabo na tibabwati ase baragende. Nafanyaga kazi ya kubeba pikipiki, lakini mbeleni nilikuwa nauza meloni hapa. Wenye watu wamefukuzwa, wenye watu wamepotezwa hapa, watu wote wenye walikuwa customer wangu sasa hakuna. Hapa nilikuwa nakaa hapa, kuna vitu zangu venye kulikuwa kuna pomolewa, mimi nilikuwa nimeenda kubeba na pikipiki, so mimi nilikuja vitu zangu mingi sana zilipotea. Yenye tu nilipata ni kitanda, mate zinayo ilikuwa imelaluka, so mimi sina vitu zenye nilipata. Saa hii kwenye nakaa nimepewa nyumba na kanisa. Utanokia rioterio musubati Gladys Arama uyore oyomobo bwabamenyi abo nigo atwereire enchera aibere tukibese n'abantu bamungainete koba abakori emeremo be company ya Safaricom. Wika Friday ndoje ningiche irokere line yane yasirete ketu wange kunganya ningora iro replacement line na abantu ba Safaricom bagweta kibese ke manager cyari ngororo asiche line yabandi kibese cyane ngororo eri wa 59 abantu bano babachite n'ekibese cy'Chomsky na temire ko bwati kibese cyo bakabono iga abana bane tukurara siko ndo bwati bokonyi bonde bwenzi wetire kora ngo kibese cyo netire ko Safaricom inkorere birero byana bayiguga kina kibese cyane nge cyabana abanyene kiyombe batete kibese cyabo nje biko amanyana timbwati zindaba ruse kibese cy'indabaye unabona igango kuana abanyene bagonta bimba kibese cyabye cy'intabwati bono nigo baruro kuburia gucia asabarai weswana nigati erio kubakonya abantu baminta bagusiba minto chiaminto zimora njengo runyamira njono mwana wa banyamira Steve Mogaka njono mwana njono monto kunande igabone gankorera igatimbwati bosina maiga singoti nonye kibese gisteri ndachi yakana tinjirochi igoro nonyate gotaramba kanga ikase bunge towers nona chiteko ruwaronga tebuna Steve Mogaka na chiteko korigia ngasangito iyo ngagenda mpaka sisakacha nere mwerese na mwalalamishiane ngasangisa kaje nere ngingo tebuna sakaje kemaene tayo sawo mwandu nanyora to na baskari baye bororo bagonse kerera mpaka sibuno igana bono igende to kubwa kibese cyabande timbwati boraro abana bane no barige no ruci babere iga timbwati Mogaka nje nkuru kwisingo mother timbwati no nyasa abana bakorara yani gaki abantu baminto simweta simbarati mwezi biga kyama kusiba minto mwe mubwate ebirero bune bibingorasa abana bonega bakorara siko batabwati amasomo nenze nitaka toba konyi bwene gwetera soba konyi obogaki jitimbwati amanga yenda abatebi ekyo nekerero kyabamenyi b'ensemo ya Marigoine iyo gutoka imeye constituency ya Starehe imeye county ya Nairobi asebanyere ko babakuru kwimurungani kwabo kubwatekana no gutagorirwa gwechinyomba abamenyi abo nigo batebire buna nigo bagwetera amakongu nigo bakorara siko nonye nabana babo mbaragenda chiskuru asebatebire buna egento kyabekire obugima bwabo asakongu nigo bono baruko boria gwechi asabara ibensemeyo anene ase omobunge nabo igo omo MC bwensemeyega kubarigereria eri banyare ko babakonyora obomenyo nonye nabo nigo baruko boria gwechi ase serikali anene chingaki gutagura yarigereria obomenyo bw'abantu magega yo kubatagurira ngoripoteria Ensoko TV kurwa asensemo ya Marigoine imeye county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane Manchito murigeria musubati kwigurekerero kyae kunene togosuka mutweni genkayo mongina Rose Busboli no Mogaka Charles Mogire kurwa sekinyoro kya Robere ibere mukubo
wodi ya Magenche nsemo ibungi abo machoge barabu besokiri na gusaba bokonyi ese enibo yo kumwiro mwana obeskuru usegire dige 10 asibatebire bunamba bwatinchire ndi yonsi kolenda abantu bo gwanchokuya nabego murayonde bwensura nyarika kubwatwa bokonyi anyarika bakonyi ryo mwana wabanyarika gasoa asiskuru ekero aboroki wabande begire dige 10 baikira na chiskuru aona gochaka masomo abo Aseke nyoro bere tu mokubo wodi ya Magenche ensemo yebungi ya machoke barabu asomo chibo mugaka Charles Mogire no mongina Rose Bosiboli osemere ko kumwiro mwana obo Elsabane skuru ni go kogenda tekoli mam abase bolete nara kare tande kaiga na kala tamata mukuru mokubo kombres ngarangir wuchike beresi point na bwa point 41 mwana akole tamata mukuru mokubo ka kinto bwa tumutuna maega umwana nkagaki umwana narenka agokora nere chikondo bakogenda komo mangana yagonya gokwanu ngaki abana baruka akorete grade 9 grade 10 yagochi nare isikagonya kuvuruga mapopo isika omwana Elsabane niga akoreta matemwa akejesa kurwa skuru ya Makubu comprehensive abu asanyarta chipointi emerongene yemo na kurangari kwa skuru ya keberesi kolende kuikira bono iga tarakira na skuru ekiagera enka ya yinige bwato bole miru bonene na igotara nyora chibesa chogo skuru mbati mutumaga abana bande mbarororo obole meboroboke ntobwati ninde no mugaka lakini imbali bakobera para bakunywa maru Kinto bwati kende pinasa be serikali monkonye sanchi yo pikende nke yo no njaro to kurara anchara kene abu to kunyo ngoriyo kaiga yani bwati koroto uniform timbwati ngende nke yo mbwata yani kako kuana ne Nsoko TV nigo mongina Rose asabironde bwensi uyo bwato moyo bwanja asoke herokurwa obokonyi bwo kumwiro mwana Elsabane skuru usenekiranie chindoto chiaye bakeweteire mitando etoko genda konda ya 100 kende nkeyo nyumba kende nkeyo ngocha nyumba tokorage skuru ngoira asoleni skuru yete ya Mukubo njatema bari mukwana nabere hatimbwati omwana osomiro ikire grade 9 nabande mbaroro ga serikali mandorera mabira somo yobugwanje anti nabando kubania abana bande basomera kintimbwati mutuna maega abamate kurwa sekenyorekyo nigo baruro kuboria kuchasa baraibonsi bakoragwa no mugabana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati umujumbe kwensemeyo umoske no Fasono Bade Barongo amono mo MCA Timothy Ogugu kojesire nkeyo asomo yoboncha Elsabane agende skuru ngeno yo mwabaro osiyoyo orocho chandegete osiyo ya chandegete ago ita chikondo umugako yena aroda kin amaruoka Rosio ogendi ochire chikondo wamokonyire gakiga bana naye tokonye gakyo sokunyara naibweka tumanyete Simbarati onentwa musirasira omwana United University Simba bado ntubwate umusigondo bu mwana uchi university oyo bona no yokabirore isika twagosorora iga ngaki libaga tugocha koraswa masasi nindageri mwane mwabandere njara bado imichando nero ono kwari gwancho tokonye asokunyara ibago mwana aracha kucha koiba oroche ngebu ne korekana mugakora agatindite bune chinse chibono tari korekana nduma itinga ya gotoka bono nigo yatigera saba samaria baya gwesokia iri kumugorera kende no nyine uniform omoito ne bikoroto elindo mwana yo agende skuru ginko reporteria Nsoko TV kuri Makubo ensemo yebunge ya machoga barabu county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge Wanjito murigeria tutigarite asorobotiro rwechiskoro nigo bono omwana baigole nude nyaboke kurwe kinyoro gya kenyora na baigo John Kiyondi kurwe kinyoro gya Bunyauro imebunge ya Bonchari nigati ya boroki wa bubasinyiro kogenda seskuro nonye maiga yomara iwense ya Kenya ko bwatuko roboti buna banyare bawikirana seskuro nonye tibabwati chi uniform na baigo batabwati eskuru fiskori na barbo nigo basabiro bokonyi bantu bwanchokuya banyare bako bakonyo Mwanjito murigeria turanyoro roboti uri kuri studio ya kabiri. Jina ni John Kiyondi, nilifanya kutoka Sonika Primary mwaka jana. LTP nilikuwa na points 42. Na tena nilitoa shule ya Nyamache Boys. Tela PV but sina tela PV sina fedha yote. Babangu alikufa 21 alafu mamangu sasa yako kwao
but the PV but school fees ni 40,000 alafu tukikompare na ina box hizo viatu uniform zote zina cost 30,000. Hawa watoto babu yake na nyanya yake walikufa, baba yake akafa, hawa watoto wakabaki mkononi mwangu wakati wako wadogo. Walikuwa wanne, mmoja huko grade 7 sai, grade 6 amemaliza huko 7 sai, na huyu amemaliza grade 9 anaenda 10. Kwa wakati huu imekuwa ngumu kwa maana kuna mwingine na mkubwa wao alienda form 4 Igunga, na hiyo yote kuishi na gharama imekuwa ngumu kwangu. Naomba kama ikiwezekana serikali yetu ya Mheshimiwa Ruto kama itaangalia watoto kama hao watoke nje, sije waache kuwa viongozi wa kesho. Kwa hivyo naomba sana, kwa vile hana uniform, hana kitu chochote, bila muona amesimama hapa ni hivi alipo. Kwa sababu si mimi nilifanya sikuenda shule, wazazi wangu hawajiwezi. Max yangu ilikuwa 27. To Grace Kemunti. Nimetoka kijiji cha Kenyerora. Kuna mtoto yangu alikaa hapa nje kwa sababu siwezi. Sasa nataka munisaidie mtoto wangu aende shule ashome. Mwanjito muriria tugotikana na robot Rich Semi nigo mo director we Victoria Nyamache na Itumbe Dr. Aber Kenyoru na abarairia baremi bekemerigie chaibuna mbachikonyore bonus yengia yo mwakoyo asibabire ba comment wa chisiringi ibere maiga yabo konyora chisiringi emerongebere nanye wono nigaboriria baremi bekemerigie chai kwene kyabuna kurenda bare chai yo nabo igo babe bakoyetora sere nchirerie rengia babe bakoyebekera bo igo boyo borobya eri banyare bakoyende chai yabo enyarege kuba chibese chingiyo manchito muriria turatigero robot yoruo hariko barariria abaremi abu bekemerigie chai. Nje nguru kwa Pelika Nyong, mu director bas chache, ole Nyamache Itumbe factories, gangireri bageri, ukwanira iguru ye kemerigie chai, akeigo, onobuna tuamenta kibesa chisiringi ibere, tukarwe 24 ekiro cy'umutienyi, tugaike 20 na isanemo. Abaremi baito karo tugweta konya gutuburi barenge kirenga kitubamentere. Yamente tu KDDA yatebete tomente 2 shillings chisiringi ibere. Asa abaremi ba West of Rift Valley. Aba East bakamendu chisiringi sana. Difference ya beta singinjo if factory kia West cash flow yabo tiringi ya mono igon tuara komenta besa kinyinge usibamente kinyinge to ewe silinyere igoro tusunyu wakana ekerumu kinyo ikire tukateba tigakira bera ibere enderende ngonye istiera ya itu sana ngotige minute na into bwata potential yo goikana into isane ngakiende yonse lakini ona ali kusabanga nyendi ya kunyarikana yende kikia kwa reviewed isilingi yose kiwango kiiguru ke guchisiringi sano chi factory kyons lakini yo komenta koro gukomentwe ngora mono buna bali ba West of Rift Valley tomente ibere bono buna tuamentete endo mwa kondo gocha maybe momente isiringi usibere chibe 20 na sana isato after miaka 3 tonyore twaikire sarasini eliegere bantu bana kuomana ngaba ba etwigoro aba bakae wise Munyakiro gwe kyombegia IBC Erastus Ethakonione kiribuna IBC nigoro ibwate bitango byochikoba byokobaga chimbebe na boyigo kurwa malieta ucha sichinsemo a ucheji bunge onchumuligeli aseli tukuligoro mu kirogo yinigatebete kyombekio ni chikoba gekoira chinga kikoligelinga kenyara koba gekoigwe birengereri bya bakenya nabo igo kyanyare kwabage kubwatira neji serikali chiriche chi county nabo igo nabarai akuru birengereri byabo
abo igokorigereria energy yekigambere kenene iyarwete okorabara gose anyarte ko bagegoteba ng'aki barachikoba bakobo baga chinsemo chiri chibunge boigo ne chiward imeyense ya Kenya na kurigereria omubara bw'abantu n'ebintu binde mwanchu murigerite twigoroboti orumna nyakirogo yuanyarte ko baga kwana seri tukuligora Omunyakerogo bw'ekiombe kya IBC Erastus Ethekon otebire ekiombe kya IBC nigokere n'ebitango by'ekingaki nabo igo gochika gw'ekigambero ky'igoro asoko bagana kurwa marieta gochiase chinsemo au chechibunge na chiria chechiwodi. Boundary delimitation is not something you just wake up and delimit. It is a complex process. It requires a lot of GIS mapping. It requires a lot of, boundaries are very emotive. They require us to engage with the public. They will require us to have stakeholder participation at the ward level, at the county level, at the constituency level, at the national level. And along the process, if you look at in our presser, which we'll share with you the final copy later, we have explained the various phases and the likely risks that we are likely to face. For example, even if we publish a preliminary report and somebody challenges it in court, that will take time again before the courts determine. And when we are looking at best case scenario, for example, even if this commission was to do it by now, we are supposed to complete it by July this year, so that then you can use this outcome for the 2027 general election. Korengana na Ethekon IBC nigegochia gotwara ebikaro byokoigwa ebirengereri by'Abakenya kuringa ori mubaro bw'abantu gotwara okubwaterana n'eki serikali ky'eki county nabo igo ebyama bya kisiasa. Ethekon nigayakwanira yase yabisiya Anniversary Towers aigo mochio Nairobi. Using the phased approach to undertake the boundary reviews, we have taken into account all those advisory opinions, and of course the matters that I've told you are currently pending before the court on that issue of the population, the National Population Census report. So taking into account, therefore, the constitutional requirements under Article 88 and 89, which articles have placed that mandate and function in the hands of this commission, and of course the statutory framework that is governing delimitation, including the IBC Act, Schedule 5. Asenkwana ya Ethekon nigo aerere mirobelio genderete kobekwa irioko ene kiobochorio banene bole bosio bochiko bwo bwene no bwasioku. As you are aware, we have 290 constituencies. We have 1,450 wards. And for us to determine the population quota currently, we need that data for us to work with. So for us to publish the preliminary report, because the boundary review process requires that we publish a preliminary report and a notice of intention to delimit electoral boundaries, that data is very, very critical. So until the courts resolve that issue of that population census report, and the litigation around that is resolved, we can therefore not use that data for the discharge of our mandate. And therefore, our work to that extent will remain hindered. Another issue that has been that has affected the boundary delimitation process is, of course, exposure to legal risks in boundary reviews. The Commission continues to face litigation arising from the delays to conduct and complete the boundary review and delimitation exercise. As you are aware, as late as last year, 2025, the Commission has been sued by a section of Kenyans demanding for orders to compel the Commission to undertake the boundary delimitation ahead of the August 2027 general election. Deborah Kirbo, Ensoko TV. Biamono musakito Deborah Kirbo asorboti oruo rukoerera ngikelie mirobelio kiombe kia IBC kebegete na mono bono banyarko bako letegindu kilio tebekana kuraikio moeli chingwana chiale ngoro ndo bwate kerengerelio kulindege ikigambira umuntu rabara gendororo
igwete nga chinga kine chichiro mo chandra chirocho maini nga kibono rende kuigure binyoro nga kibire kwanyore robot ro ndande gure binyoro ndoche binyoro robot ndole kinarabuga kinarabuga maitena na ito changamka sana aho tebanga ngo tumanyari kurwase county ya Nyamira ngagitengo ikara totebi nga ninki kegenderete nomate mo ugaka okurunga kiraitu murungi kiraitu murungi gakabere umugabana bwe county ya Meru ase litukuli goro ni gatebete siasa akorira samatuka mange bona chinga kichekire agende ritaya ega bwe tuchikura chietete chio koligia kwegerere kirogo kya kyo mugabana nakagwera Mwangaza oyo bete muswati mutangani ko mo gabana bwe county unatogukwa naiga kagwera Mwangaza tali yabisi mokonyo ene ro chitaka ira libagali yaye achite nera kanyara kabaga go face ndego kunye impeachment ono kiraitu murungi otebire siasa isanire tigabere kabono nye no kochi abamurara kochi abaye bakogendoro kerango muinyora ari gati yabari bakurunga class of 92 yani abana siasa bali barenge firebrand barwanerete kili kurunga okwenyorero busibure essence ya Kenya gende kurunga second liberation igo bono nindo chenga kiraitu murungi moske kiraitu murungi mwanchu muligereri nigatebire nga siasa ya muisanire paroro bakobera bakabagura gochio bisi motenki umuyandira kumanya chinga kichekire ogenda class kilikia 92 kiabwate Paul Mwite bono muntu tigarite norengo of course na baroro turarigere turanyore lakini bali barenge foko emyaka eyo boninga no mugabana bwe county ya Siaya na yarendoche Samario giali are notable inyore lakini abande batebire nga hii chinga kina chichi imetosha wikirabo onye tigaturarigerio jumbe tore bali basoira somurobelie semambia bono narora tiganchakere narora umongwano kurunga Godfrey nere na rocho mentaga ige konye timu yende kwa erangeri Prince Nyachoti konye kwa murangeri no ende ni sombarikiwa kuku uyu arense munyora nindoje chaveta kuruchise mochi ya pipeline na bakwanire mwensi mbuya mono nindoche gaiga oyo kurukunga Prince Nyachoti mokaya goteba ensoko good morning it is WCW to Diana Bindemo Pauline Nyasuguta Sheila Nyamo Merisibla Nyanchams Feriza Kerry nomo edito itogaiga and all ladies in the building. Godfrey Yongeli agatebe Soko TV bwakire buya mwensi niko ndani watching live kuruchinse mochi arwai agateba ninche Godfrey agali ongeli biyabona mwana minto na karot Linet Mokogoti bobiera agateba kurwa utawala mihango no are present yakuligendete kuligeli murobelio Honorable Victor Omondo agateba listening from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na my lovely Sharon Victor 6 Simba ya kiamo kama Mosom Joshua Mbuya Trimba nindo chega garispa wako sura mbaya Rosafi Anthony Ragoli Sheila Kemunto Rogers Nyariki Tiriso Mboko Tirisa Grace Ombati Honorable Engenengeni ya Grace Honorable Fred Oseko Kenya Vairuli Shadrack Nyambanenyo Oni Shalin Shili nabo igo Vini Sanganyi nabo nabwanyara kabaga kwa nesema biabono eli muache alivyo agataba nondeime mamake Ruth agataba good morning from Amabiria watching live pamoja hadi tamati biabono bali mwenda takabaro umugaka kiragita agataba good morning Frederick Ogemba agataba is watching live Vincent Mugute kuro matongo bokeira yaito niko ndani biabono nindoche mparikiwa Dennis Kukupai kuritinse mechi ya tasi agaiga Nairobi agataba tuabokire buya no tolime ya Soko TV yene yaito buna botambe tosoe se obwamo nanda agataba tosoe 20 biabono mbarikiwa Kukupai se message ya gengi ya bali mwanya kwa mogoso asumurobeli Diana china agatebe ngabono tutete kwando mutimuko asemambia bono kilitogo tebyo nyiko bwatenchira ukonyara kobago kogenda busyo genda busyo kulinde kero kogenda busyo ubeka maiso kwararigeli kwara bali magega abaranyore bagurense batagete babuguriwe
baranyore mbara sigete batagete bayegumuki muntu naro kurigererie mambi yabono mwakine tenere anabora buge bugima bwa mboli buya Diana kwanyora umuntu yekera kurigereiri gakonyora into iguru ku hope kurwasole barora bakurigeri bataba gakinari gukina na inchembe buna Diana kwanyora Diana nali atebanga bado tindaika indo chenara gotebanga umusoli bwege susu elsoko ne ya mubekiro umurira abwotiro tebirenga liberera lire igoro sana bali bagoro kwa abatatibelire meteorological department igo batebete liberere nili ya kawaida igo likaligo chalika butukulia bali nyinge kerabuga kire naro kwanyora nga lianyara kwa njenga tekera bateba libera ligwe bucha butuko igo nembure guchuto liarachira matukura kinembura nera oro gusina batete chinye ni chibolete chibolete onyago kogenda gusigo kubuguli chinyanya kuru Nairobi aigo bairira abantu boche tigatoga ndo aigo che shotman bondi ateba makwai kurubo mabacho nera ateba bwakire chinde to kwira na moto kunyara to gisoma tigantigera bwaye bonto dale ngocha gwatebye gento gete Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nensoko TV twachire gutuligesa ku ky'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro ky'umugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibigoro imeye TV yao na mbe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko yegoro yeito imeye Nensoko Nensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero obutindi busombasi amate ninki kere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarumba Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatale icyobutindu magega ya television ya Nsoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662. Je,
Umekusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima. J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@java.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubuata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo leji spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega. Tuline sababu ya wakole talentambe gucha kuligie vyombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi myese namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekere gukeguru angenaye. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi ubugima noroge yake gumo mwanchu mulige nande twiranire tonyara kabato kuligereria yale se chigazeti esemambi yabono asendo chichetre chitake 15 na bire maiga yensemo murobeli Nensoko bwa kiro mwanchu mulige likuruge taseni kyao yekoro kunge Soko TV asoko boko kwa nanche gombwa te gazeti yekorunga The Standard Diana gante binche nabera ne gazeti yekorunga The Standard eltojara kabato kuligereria akikeroro na Diana nabwa te gazeti ya NRT gatebinererie Nancho manjito muligeria soko boko kwa nani gombwa te gazeti yekorunga The Daily Nation nere yetu kunya to sangara. Okay, Diana okoro kiri gazeti ya The Daily Nation tete turaligereri bunoro cha screen chigazeti chinene ngichikaba chiko kwa nase mambi yabono tugo chakire gazeti ya The Daily Nation go kwa nerere jibilioni 11 echigotebekana chenyare koba chiko ibwa korwa ase kyombegyosha ayango bwatekana nobolingoli bwakoletwe ne wizara ya obochenu mwanchu muligereri robotirora ase gazeti nabo konyara koba go koligereri na konyara koba go wesomera iga ase gazeti ya The Standard ngote yabalenga go ikiraboninga umu Inspector General tali nechinguru ase ensemeli yatenete batabanga no longer in charge niliboli bakoboli ngaine umu Inspector General Douglas Kanja natenene tabanya nyimbo ose abantu mbale barorekane gosoana na gutwara chinguru chinyinge
tokogenda ase gazeti ya Taifa Leo ni kali kuwa na wabunge wa bei ya jioni bakale batebanga ababunge beligolirie inse bakaje koba bakobwatira niguna biri bakonyara kwa bakora eligwetie miswada na litukuliga rontwaroche oyokorokwa omonogeri bwe bunge omoske Moses Wetangula oko batebinge 50 nomo na batano nomo 56% awatebe 50 ne 5 nomo mbali chikoba asemia koirana asebunge mwanchu muligili nabo konyara kwa wesomera gabu na kumanyanga kikilikero gazeti ya The People Daily ngokwanerere opportunity knocks can they seize before 2027 bagale otebanga umwanchu muligili nga korekana libagali ya nyare ko bali kororekana nagaiga niko babegete ebicha yabarayi bali asensemelia yo kwamelia serikali bagatebanga ni barabu bakorunga United Opposition so mwanchu muligili gazeti ya The Star ngotebali chemical castration for men to end rape mwanchu muligili bagatabanga abasacha banatwe elirende ogosaliwa no gokurura abana konyara ko bagokoera no na baswati igole no mwanchu muligili nabo konyara ko bagwesomera oligelinga ninkege keire mbaka babekire lingana limwe munga bonega abasacha nigo wente koyegwa igende korukunga kobekerwa ga chemical likanyara ko babako natwa onyorenga bakonyara ko bagokora kiriye gorukurura abandi banyara ko bakobeterelia baswati gazeti ya Business Daily ngokwanerere house prices rise fastest since 2015 as land slows bagateba maguli y'ikinyomba nigakinira mwancho muligeli nekera amaguli y'oburimo naranyara ko gakwira nanse ne ali alese kigazeti rero twaligeli ali alese kigazeti kire asense ito ya Kenya igora bogwe somera gazeti liyoragani eliyo nyara ko bagokwemanye asobwa galenta atego chakane gazeti yane ya The Standard mbwata soko bakikali gotebanga nigo bono ase engakiende ekiombe kya National Police Service kenyolda sakong kera mabuli agendete kubuli gukubwatekana nobututu kanubororo nande exe kali gotebekana abanyanyimbo bande nigo bakali ko babago tumeka konyara ko babago ko bali bakurukwe ibago kera bakogenda asubusalia na anamono nigo bakubwataniwa nobusali bwakorekana ase kanisa yemo eliere sensemo yotaya twabere tukweekwanera asumusikeri gadiga shagwalinge nigo batebanga abantu ni nyara ko bali gukina nabo kiligetigalete no ko bali bakonyara ko bakobekwa byara na kubatekana no boti urumanchu muligeli nigo batebanga no nyene chira chikonyara ko bakoligeli nga bali sensemo eliyo bulendi nyara ko bako na namono banyara ko bakorangi ubusibule bwose obwena bwatokire gochia asumuske gachagwa na boyigom negativa ke bande balenga senseme yugo sasima ne watabanga go ikiraboni ngo mwanchu muligeli nige kororekana bali batenete ebitabo biri byobulendi mense ya Kenya nandi bali bwate biroge binene nigo bakirete gento watabanga ogekorwa keirire obwoba konyara kwa bugukina na bali bakurukunge ibago na bari konyara kwa bagotwara libaga nagoswana na se ekikosi ky'abanyanyimbo ni doche mangana akwanirega na Rigathi Gachagua ino muraibwe kyamagia DCP asagotebaiga abanyanyimbo John Maina hoyo manyakantarande litalinde Birash Peter Wainaina ko Kabuga hoyole ase semelia gose oenanire gochiase omo women rep we county ya Muranga Eselieta Betty Maina na boygas bagalota banga abanyanyimbo bali abane batenete ebigeta senior sense meyo nigo bakonyara ko baraete ogonyara ko bagosagani bwa bakolekante ase ekanselia ko bagosasima go chagaiga nindoche umonogeli bwa abanyimbo bwa abanyanyimbo Aselieta Bushiri Nyaga gokwana lenga igotogendete kuruwa bokonyi gochi ase kyombegeli kya aipo elitonyara ko batokoranga twanyara ko batokumanya egekorwa kya kolekante ase kanisa ya Witima na asagale otebanga ni gobone gabagendete kuligereli na koranga ningikeli baranyara ko bagakora mwanchu muligeli na bwesomera umugano yinande nimanyete bagotebanga tunyara ko batoko yobwatia wika ACPG ya kane asba konyara ko bagokwanera n'ikibica nkibekire gabu cyabangwana ekera mabuli yagendete kubuligwa ngaki ebitenge bigose kinsemo cy'obulendi nkuko nyara ko bagakuruwe chika bakole ebigokolekana mwanchu muligeli koira nande ngotebye ayagendrete ase gazeti yo Mwanjito muligeria togo cha gazeti ya Today Nation haigandoche igoba gukwanira umugano monene igoro yomorobirio wobo chenu kurukwanga sha Social Health Authority asitokumanyigwanga nigachibes chinyinge cyabete chigosira witira sobo kurumi
chibese icho chire chibirioni 55 asibono ndochegaiga omwaziri bw'abachano Eden Duare abatebanywa chibese icho nigo cyabete chigosira semetienye 5 no mo manchito mulgeria negatia tugochikunyara tugusanga naye nyari gingo komanya mange una chibese icho cyanyarite chigosira sinyegitari nabayigo togenda se buna twagosomero mugano kyombekeria kyo wecholine chimbebekia IEBC ngotebinga wikira boninganga kibago kwanira wayigoga igango kwanira barumo mroyomo yore omwalimu asinse mochiria chiagari sobeteka gosirio bogima bwaye weterase ogocherwa na Al-Shabaab akabaka gosirio bogima bwaye kono manjito mulgeria tigaturagenda somogano oyo orase gazeti ya The Daily Nation page ya kane asogo kwanira igoro yechinse mechi chigoro kwanga social health authority ngoseto kwanira igoro yensemo yobochenu ase Eden Duare yoro mwaziri bw'abacheno ukwanira igoro yechibese cyabete chigosira ochakiro mwako 2024 October goika omwako 2025 April yuere duration yemetienye 5 nomo asibese chibono cyabete chigosira stokomanyigwanga nigegati y'abanyagitari asinyagitari babete bakolika marietabo bawekoliko ba abarwaire bakaba bakolika marietabo nakaba admitted abandi bakongainiringa na abarwaire babete bagwikira nasi nyagitari abandi bagoteba ngachi private hospital sinyagitari kiri cyabanyene nigo abange babo bali kongainiringa abantu mbarwalete baba abantu kero bakira sinyagitari baba bako basikira bako batebinga nigo baganira kora bera sinyagitari asama tukomake abantu abwo kunyora ngati barwalete igento kererete kibese kinyinge kikaba kigotumeka asinyagitari cyabanyene asaba go bagotebanga abakenya bange bari kogenda asinyagitari nigo kinyagitari iki cya public cya serikali no nyembarabwo nigo bale gotebwa nga barala sinyagitari nako bakwakanira kibese taganiri wakanirwa mwanchito mulgira ne kati yali gasete bateba nabego bali kogenda se ikinsemo cyuko ibora nigo abange babo bali gokolerwa kubarwa nabayigo abanyagitari abange nigo bali ko beka records icho nonye abantu bali tibaganira ko barwa nabande bali kerwange babarwa nonye banyolete abana wetrase tote banga nomo anchito mulgira negati yali bagokwanira bana kibese cyabete chigosira kuri ndendo cyo mwazire w'abachanu Eden Duare gokwanira alebuna agochikwenekia egati ekinyagitari kiri cyabanyene goche kire konyara chigosiekwa nabayigo obuningi mbogendete gokorwa baremna kibese cyabete chigotumeka so mwako 2023 nabayigo omwako yo 2024 kera tuwabwate NHIF yari gokora emirimo mwanjito mulgeria asigazeti yeye ngagotebanga abanyagitari wetani 15 na 3 nabayigo bali bagokora chinsemo kiria cya clean bakora kwanga clinicians abale 22 nabo babeire bakubwatwa ase bali bagotebanga nigo bali kwirikia buna abarwaire batorwali tibaba bakwirike banyoro kibese cy'cyaganiri kubwatwa go cyasinyagitari ikorende nigo bakanire no muwazire ndo cyagotebanga ochakiro bunenge amanyabuna kibese cyo cyabete kigosira manjito mulgiria mugano ina bogwe somera se gazeti ya The Daily Nation page ya kane wingo koira asomagano yo ogarisa ase mwalimu yo bwate myaka 35 abeteka gusiria obugima bwaye mwalimu yo gakorwa nga Steven Musili nigabwata abana babere ndochegaiga nale no mongino yo korwa nga Lea asitoko manyigwanga Al-Shabaab aba konye bachirori myakebere bakababa kumucherera lakini akaba kagutama bagotebanga nigabete gagwekonya akaba kagutama kulenda gatige gekoro tumayiga negekoro tekikya nigo kyali kirunga entunde yakabere neroro nande ntokoligie wanjito molgeria bakababa kumwachingo machintindi kulenda akabaga gagwekonya asibono bachite nande bakamoligia gali asamenyete nande bakababa kumuita wikagusirio bugima bwaye kulenda nigo tukomanywa segatietiye nonyetali Al-Shabaab obuboka nonye no moro kiwoyomo narabetega ko kagochunie biranya nera akaba kagotaka kumuita wikagusiria obugima bwaye kulende akaba kagokonywa wanjito molgeria segazeti ya The Daily Nation yagoteba bunabere gagochererwa kulende omo rugio yo kwanga Lea nigagotebanga omwalimu oyo nabetika gusabe transfer letter kurwa se kyombe gya TSC akabaga ukwana no mwalimu omunene bwe skuru eyo
kolende bakamotebyo nyota taitie gasi atigie mirimo gusali saini Wanchito Morigeria ekaba inga negento bari guchandana n'ekyombe gya TSC akaba kagotigara semirimo kolende gaigani gabetika gusirio bogima bwaye maega yere konyora kose ekeranyorire mirimo ya permanent kurwase ekyombe gya TSC konyobono urikirwe buno mwalimu koleno Wanchito Morigeria ni gabetika gusirio bogima bwaye asibono abamenyi b'ekinsemo kiriana boigaba orokia basabire gutingerwa borendi gosebanyare bakwe watch transfer rende no rocho na temete kolika transfer chonsi korende tikibe kubetikie tikobe kwesei wikabna seti bugma bwayo Wanchito Morigeria no mugano go ichania oya segazeti ya Today Nation page ya gatatu no mwalimu yabetika gusiribo magwaye na Al-Shabaab page ya kabere gazeti ya The Standard go kwanerere nga roboti nga kirukale koro kya basubati bakale koba bakwenyora sako mwase kiburuburu cyegenka na abana asipakale goteba omubaro bw'abasubati 34 asemya nigo bagendete goitera kiburuburu cyegenga asipakale goteba nga wikira boni go Mwanchu Murigereri ase biri bigotebeka no bwiti bwakorekanire ebina byakorekanire 52 asemya nigo bikale korekana bikale kogenda sense Emilia ya abasubati bagonyara ko bagoitwa n'abasace babo gose n'abanchi babo bali banyara ko bakomanya na barabu Mwanchu Murigereri kwanira bale igoro ya aba tubakale gotebekana kokora ebikorwa by'ekiburaburu cia anka imyaka yabo bunebekirabu myaka 53 nabo igo gikira myaka 35 urabo gusomera gabwa CPGU nyarako kumanya niga ya nyalto baga kwanuli tukoli igoro Mwanchu Murigereri nando manase kyombeke mana kero kinyalto baga ikora okorobekana asomochie bwe obosongo page ya kane go no kwiranira nanda sorobotri na chakira ase bakale goteba nga nigo bonega mabulia makongu agendete koboligwa ningote netabanyanyimbo Douglas Kanjage gotebekana chinguru chia nigo chiabere chigotora no Mwanchu Murigereri nando mono ase kale gotebekana no kubwatekana no bosagani bwa korekanite asenseme yu nabo konyara kabo somera orore chibicha chiabali abanyanyimbo bali bandi bakageire bakogenda gubwaterana nabana siasa gete ligokora egende guruko bosagani nabo somera asenchira ubikira na kunyara kabago kwemanye page ya gatana se gazeti ye omunogalibwe bunge wetangula nigo natebiri abajumbe nigo 50 no asemye batachiko bakoira na se bunge kulendo nyara kabaga kwatebye ngo mubwente kwirubilia ase ebigancha auna kelike insurance nabo igasakale batebinga egere munyara ka makoranga ekera muchiko endaka mogenda birati nabo gesomera page yu nyara koba ukwemanyi nganinki kegendete Diana ababunge 56% na abatairana se entune akabe Mwanchu Murigereri emineti ngambale baguchaka gwaka bye bye rende 2027 itara of course bye bye 2027 munego ikabaka de ballot bararusi weterese ukotai obocholi Mwanchu Murigereri semambia bono senambeli ito ye studio abagota tebya ye noroche omubungo we nairane abalenda matuko natigarete yo ko reflect abagota tebya abana inji bali bataranyara babikirani balenga aba bagotebekana baragenda naroche statistics chide chiro online koro kichire gusi bali barachoru bali batachoru bali bakageire gochikoba bakonyora chinga kichinkongo ntolikomanya agana ko bolira kina inyoire tarigasi yao. Okay. Mabuli amanana ni gabuli iraneli mwene kiombe kia IBC robot ritwajara kwa toko bekera sembe Mwanchu Murigereri munyakirogo Erastus Ethacon yasatebire teko nyalekana senga kie banyara kwa bakolikia oswanyara kwa bako kora obonchuli na Murigereri ngantwachi kwa bakolire semelie chimbago na kurwa malieta gochia sechi semo chie bunge ne chiwodi chindi chinya na we somere CPG gatana limo nyaleka bakumanya ningi keroro. Mugano nora igana ro Innocent ugo chena sana se gazeti ya Today Nation page 10 abana ngutwara bali kisimu abanyina ngutwara bali kisimu lakini kote yo omuntu nagani kote yo mongino ye apwaga ni gutwara sesimi boli nabo kubiki yapo ngaitinga freedom Facebook totebe tebe Twitter aiga se gazeti ya Today Nation muganora iga ongichaniri nga omusacho yomo okurukwanga muradi
Awadi Mubarak nigabetega wito monginoye omwaka 2022 asenge ncho monginoye abetega ko install app ekorwa Instagram asesimi ata mobility akamubekere app ende damobekereti esimine yane nabekire app ninga nilimbo linga ngo singo bekande app akabeka Instagram asesimi yaye insecurity gaswa mugako oyo omutinyo yo June kitariki 19 umwaka bw'ekirubere 2022 nigabetega kumuita omonginoye asenge nchabetega kubeka app ekorwa Instagram asesimi yaye akabaga kumurushiyanga cyonsi na kumubito moywe kwika gusiryo boguma bwaye tokumanyigwanga nigabwata abana batano nomo abana 6 kwenda se gazeti ya The Daily Nation ngabata babona mugakoyo nigesokire na gusabe kigambero kenyarige kumwabera ikiyagera nigabelira kigambero kyo ose nigabelira secera emyaka ene asibona batebanga I am sorry uchire kuligera lyalende buno bogima bole gari nabayigo buna matuka ya koera nigo bono agusabo kwabero mwanchito mulyeria tumaitinga nabo gutuma ujumbe yagorero rantebinga abantu buna bambaga niri kwaberwa nigo akolete asogotanja guseriganji to mwanchito mulyeria kirakiri bono usabiro kwabera batebanga ngusabo kwabera asebi bibirinya nabetegingo kolera ono mwakone ogatano kuche guchaka ngagitinga narigereria mamocho timbo atibana bono nabeire ewidoa nere kerotogote ba innocent omugaka osiririo monginoe igakoro kwa omuburaka lareta bwatinga mwanjito mulgeria ngagitina ngana bogwe somera omugano uyo asegazeti ya The Daily Nation epeji komyorem narende omusacho yo abetega ko mubunyo monginoye yapo yeko kwa Instagram akabaga kumombetemo yogo ikasidio buguma bwaye nabona agotebanga tabwati enka bayiro muburaka tabwati nonye nabana abega kwaberu gusabeka gukerwe myaka yayo kobera sekigambere kyo manchito mulgeria mugana ra page 10 nabukunyara ko wesomera asobwagare ero tunyarerende togoska mutwe na omugano noro yo minto Innocent yabaga gusoma egazeti ya The Daily Nation page ya 5 kabere nigo gukwanira igoro yogo cherwa kwaligati gashagwa kagitinga nabo mwanchito mulgeria kunyara go wesomera ole bnabiriga gocherwa nabo igo bnabayaliganiti asoba choli uwo mwako gochane kiama kia DCP angemono kuwasi nsemo chiria Mount Kenya nabo gwesomera subwagare Machumuligeli buno gendete gotebi guna Diana nindo chepechi ya 5 bakale gotebe kiama kia ODM nigo kegendete gutwara umwatekane gati yabo kurende bali ASSML yo kuligelia magana siasa nigo batebanga eketaligento kegeni go chia kiama gi ODM kichinyinge nigo bakanyara kwa bako babwetana naboninga nindo cho umungwano yo maselieta Javas Bigambo uyo niga kurukwa umungwano uli kokwana magana siasa gotebanga abarayi bali bagendete gukwana ase oburayi bwa ekiama gi ODM oche siko nigo bakorekana batabwati umurubelio nabo igesikilia tebire nigo bono ekiama gi ODM kibwente kuri yenjere kwa gacha buya nabo esomero mugano yese page ya 5 na kumanya kiligendete sebono igo mwancho muligelia sepeji ya 5 na ndo mugano nole twagotebya kuruchinsemo chia mulolongo nigo bono ngina abana anyarako bakobwatwa na gobe kubyara maiga yogo itabana baye batatogosirio ugima asabanyanyimbo boniga bichinsemo chia mulolongo bamubekire umuswati yo mubyara asikeli bateba nigo kagere itabana baye batatu emibere yabana baye uyuro mwako yomo nabo igo babere bali kibarongo kinyaruka mwancho mulili ni agatebekana abaita kubwatekana neliuma na lianka nabo gosomo mugano uyu page ya 5 onyarikaba gukwemanya asenchira yowekirano manjito mulili tokoina na segazeti ya The Daily Nation page ye nige gokwanira igoro ye byama biribono byabeira approved gosibyanchiru kubwatukirwa kibese na kuyarigania sti campaign no bocholi bo mwaka gocha 2027 goso mwaka wechirubere merangebere na isano ibere bono nigo bagoteba buna kibese cyo tichisaini asebya mebyo asibono ndo chegaiga ndo bwate registra aserieta John Roliono Kou agotebya abajumbe buna kibese cyo cyabwato kiruni go kira serigoriria nigo kira insesano manjito moligeria asatebire buna tichirgo kigo isana
ko akana abakori emirimo nabayigo bakori gati ebintu biri bikibigana iriko koru asate birenga chibese chira nyorete nigo chire 508 million 508 million gaote banga nigo chire chinke tichiri no nyene nusu ye chibese chichigana iriko bwatu kokorende ate banga 1.6 billion mwanchito murigereria na chichagana iriko bwatu kwa konya na chibai wananire lakini bona gate banga onye chibese chibaro chuwakanya abakori emirimo igonyorenga obocholi bwaisire we kati campaign chesire ko mwanchito murigereria ne chibese cyo uwigwetenga ebyama biria bigane iri gokora abocholi goikara boni gabya bera approved wese byancheru nigo bire 47 merongene na bitano na bibere asabote banga goikira boniga chibese chino chire chinki agote banga ga okora payments chance bigo segwakana amakabe sonsi nigara chigotigara ne chi milioni emiye memeronge 3 na ibere echo chira techa chigokonya oikara omwako gocha asibona abolirie abajumbe bonsi nga ebyama birabe bigokonyeka bibe emeronge 3 na bibere bibire registered na bigo bibiko bwatokerwa 3.9 million kera ekiama ebyo binyari bigwekonya satebire at least chiabisi emeronge bere na inye kurwa kere county na bigo abantu abubale erweyemo kurwa kere county nigo barachiko babagwaka nigo mwanjito mugire igwetenga chibese cyo kiraboniga chichira isana igonga ebyama na birabya byachakire kubeka complaints yabo gose byachakire gusaba serikali nabigo ebyombe biri bitrene toko bwatu kwa wechibese gochiase ebyama ebibire merongene na isano na bitano na bibere 47 bibe biko bwatu kira chibese chisaine eri bachakuyarigania sobocholi wo mwako gocha Chumuli lichetrete kemerongene maiga yense ya mubono mambia nigo twendete kurigereria ya resi gazeti niko irana tuli tonyara kabatogote binga kyumunyanyimbo yomo uyo tebekanete kurasa abantu babere asensemo ya Kajiade kera barengaso mubugani anyara tukaba gakwira mugoika ase abanyanyimbo nabo igo nindoche viki agare bateba onyo beire myaka 5 amentu yende 5 kirendete iyo inababunge bakare bateba nga oyo rakungirie 5 andamente 5 oyo urulio yo se viki ote abamentu 5 bono kwabero gose no korerwa mabera ateba kirendete iyo gasi bakorire nene ne kubwatekana nere kororekana igo tokoirana kunyara kabatodo tokorigerera ndande tororenga ki umuraibu ensa chorete abana chibina bekegambiro kiria court of appeal niganya tukabaga gwetia marietabo y'abantu 14 tujana kubatokomanyanga basika bambara byabo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na igoletwe unango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka 6 ngachaka modifera po muira sama wani kama ngotokanga na twali roba ona wacha aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi Kera majenga tara gaiketa oni ya Nyamira na lena shauri sangwe ngara romo ijana umozu bataya mabwari Muligere bwa Nsoko TV oyo no muroberio bwokongoria amareko na inje mwana mboka Edwin Yangau turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 cyamagoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire imirimo yawe yituko kwabukire
orosete uikaransitiru ya ubu ya ndaji tasi orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na Mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na Botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayanigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Wanjito murigiria twanyere na tokwirana nigo tugende tukumanyaria ya gazeti nabo igona gotebingo kuboko kwane nigo mbwate gazeti ko nga The Nation nero tugende tugusanga nero Mwanchito omurigirie mambi ya bono na royo mintate banga tunyare to komenta abarai emyaka 5 nakyo kinasekerego Mwanchito murigeria ngakera tokobamenta ekobwatia nga omurayo yunakorete mirimo buno yo bintu Innocent abakagosoma kuri gazeti ya The Standard timaitinga yomo omubungo gogose omwempio gokuru asinsemecho nocho momente myaka 5 nande gose ni gotaite gochoro yonde botambe togotebanga Mwanchito murigeria omwana inchinero bwatogochora nayo murigeria tunayo bwatogochora gose mbache bairane kwegure nga 56% tubari gochikonyara bakwirana ase emirimo yabo asentu gose asentunde yakabere kiagera wetera sekyo mekerya okoro bunengi na korabuna babaire bakore emirimo yabo nabo igoli tukuri ya rero yigoro ndaro chomono geribwe bunge Moses wetangula buna nyatika gukwana igonga abalinde chinga kinchi tigarete nabo bakunyara bagwesoke banyara bagukwana nabana inchinga gitenga chinga kichi nana bagochora gali abo para gali bo beka beko Mwanchito murigeria omoro mungali morosi chiskuru buna boni gaboro kiambaranyara bako irana chiskuru babwate igamo baraba konye truth yani owote bigo baenegete kwebori ngaki ngakyo yakwa naiga materiality bona ligendete kuna go nani ko hit yendo ge otote bangage ego go hit hada no mwakoyo oyo 2026 abantu bakurukwa bana siasa bali banyorete birogo abande bali bakorete gas mbalidi abantu babo gochisi batagete bagenda amaini bali batakorete emirimo mbana kuburi umwana inchinga yugwe taberete batake kubeka chianga chibweke ni cyumwana inchi asako genda gochi defection sinchiro bingi bigokorekana sana wona kera umonogeli we bunga bakwanirete bosia abande kiro muntu aso ebirengeli bya ninche gose ndabe tingirana ayigeso tu abeire to kwana koro abande kininga gete no tebori nje ntairane nabo kumanya ngati ndikoirana onya torakora mirimo ngise ndikoirana to kumanya mbara of course mbara nabo nabora akore mirimo nanda arogendo maito mwana inchi nabwate njira yago kurigereri namaine abande ko igurinde lito ko boringa amangana abade wata politically aligned no rase abantu bali bandi baberete bose oro sorwa
mwachu muligereri muna togenda tasense mu gazeti itochika batugukora kubwata toli chisimi 3 magana 3 chiko chagaiga litonyara kwa batugukwa na mangana TVET ototebyo mujumbogo mugusina bwato mujumbo yo kumura abe gari diaspora bali Nairobi bali chisemo chia Nakuru bakatoka bali chisemo chirichia Mombasa utokegole chinse chirichia isikora kino bwate birengera byawo gukora bya gisiasa gucha sese ya Kenya nabagoto te mujumbo yo gubuno muligerere tiga muirani orabis gose no araso mubaruri otebekanete o 56% gose 50 na 5 no yomo ase bali bagatebekana batarichiko bakoira na ase abisi dayano batebiri na ndebono igantete gotebya kurwa se county ya Kajiado bagatebo mu so DCI ogatebekana goita abantu babere ase omubogani oyo mubare kwa bakunyuke nywegwa ime ya Kitengela yotoka se county ya Kajiado bono niganya rekoba gakoira ni bunduki yaye gochia ase abanyanyimbo nigotebekana omunyanyimbo yo nigaro omu deputy gosomo konyi bwo director bwa ekyombe ya DCI asomucho o Nairobi na nigotebekana akarutege koru ekyo SNSM UA kia iteteli tukulia lengelia Jumamosi na gwikira boniga ekirenga gyokora obuiti obutikira amanyikana nigobona abanyanyimbo babeire bakobwatia asamatuka mange bakobwatira n'ekyombe kia IPOA nabo gosoma mugano y'umwancho muligereri buna anyarte ko bagakora sabando yo mugamura sete lisasi asenda yaye akanyara ko bagagoikiwa senya gitari ya Kitengela so yondaga ndete kuna ko bagakonyora obugweni igona bumwancho muligereri nyara ko bagakuligereria kurenda bwara sete tibanyarte ko bagusiri mu bwabo nande mwancho muligereri wikira bono iga nabo kunyara ko bagakora none chi amate chi abonga gichiko bachigo kwanira igoro yege korwe kyo onyara ko bagogwesomera asenchira iyo wikira ni mwancho muligereri mugano no lega iga ukarigoteba ngani gobone byumbe byabali mu byanyara ko babigukira ekera umwalimu oyo anyarte ko bagoito gwetera asobosagani umugano kariko bagukwanerunga ni gobone obwo babwiranire nande gocha asabali bakare gosomya se chinsemo chiri chigurunga sugusu ya Kenya Northern Kenya mwancho muligereri na namona asbagaro teba kubwatekana no goitwa ku mwalimu oyo mona boigo no mu chief goso mugambi SSMU egakorwe kinego tebekanagia koretwe ne aba bego bali bekyombe kia Al-Shabaab litukolia Jumatatu bwikira boni gebyombe biri bitene tabali munigo bikirete nabo kunyara kabago wesomera gabwe spabekire maiso ikyombe gia kupet kia nati nabo igo mwancho muligereri bakona kuba bakobolinga ngai biberete igintu kyanyare kabage ko leto ko gechigo chia sabali mubanyara kabago kwananga nigo bakorekana batigarete boka nigo bakarego oyo makarego teba oyo tatagiti komanyekana aseli italiya agateba nga chi union yechigo sebyombe byabalimu nigo bono iga vitali na amagani ito vitali konyara kabigo totegerera nigo tutigarite asichinsemo chiobo kongu nigo tugwetera emechando eli tutabwati gindu ikurukubulendi nabo iga asbakarego teba mwancho muligereri nigo tuasiriri obale mubwo itogochia asekyombe wikira boni nigo mwancho muligereri nigo bateba nga o bantu babere nigo basiri obogimo bwo ekera kilio tebekana nga ikyombe gose abangwana ubagotebekana ba Al-Shabaab banyara ko bakora ubusagani tigatubaruka abangwana kurinde nebibago ase egazeti ya The Standard BG yakiana gukwana abarenga kibono serikali ya Chiribosio na koranga ngonyarere ko bagegokiria eliogirigendrete sensemeli ya Kakamega aselige na ya mabera liyatoka likorigere liguna goikirania bilioni chimisano nemo 53 aswagate bali bwenete koyo kurwa sensemeyo igora bugonyara ko bagwesomera batebanga nimitinye bere ya etire kurwa ukorobekana okonene korekana senseme ya Kakamega gugatiga abantu bane basiriti uguma bwabo kubwatekana na kiri batebanga lige na liririe amagena gosamagena ali ya mabera ale sechinsemo chiriche enseme ya Kakamega aso enseme kurunga ikolomani kanyara kwa gegotebekana nge company ye megurunga Shanta Gold Limited Company nigo mwancho muligelia nyarto kwa gekoye wakili gotebekana ya irite tenda yo chikoba gekoranga ya nyara kwa iko yamagena yo kintu kirete bali bagotebanga abanyane mpai one committee kabekwa nabo nigo mwancho muligeli bateba nigo batagete kuligie nchira bakonyara kwa bakoigora enchira yo chikoba bagwanchira na koranga abanyara kwa bakoya amagena inabo wesomera nyara kwa bagokoranga ninki keroro nabwitega magena yagago chakonya abantu dayana baraitanire ngagente kiya yachire engombe yanyorire
emori yabekire emori mabera akiri umuchi kiro muntu twagokire nga mabera nagorete ki naro achatokonya nga nande ng'ombe yeliyochi kwanda bweliyochi kokama muntu agochere gurumaega gwake utaraika gwekama gasine nkong sana yani igona ibeke asokora bara emachikoba so close to that erore kanenga ki umuchando nororo abantu aba bamenyete se chinsemi chikolomani amagena aya mabera atokiroro bone gintu kiarigerira inkelinga ki ngaki uchumi yabe gukikoba gegukina ngaki bachikonyora inchira yabako gendoli uguma bwabo lakini gintu kiarorekanire inkelinga amagena yuga achicha nande bono ndigo bagendete ku Rwanda lakini komiti serikali yayebekire bachikoba bakoligerera inganki kili barakore ntagitenda ko ali baga nayo rarigereri nkoira no mwanchi umurigereri inche ningo tebi ng'abajaji 14 bono bairwo koba ko gukikoba bakoba asekegambiro gya court of appeal ningorwete no murayibyense Wanjito murigeria tugotikana ne gazeti ya The Standard no tugochase gazeti ya Daily Nation na kuira gochase amate yabo yubono iko watokekerero kyabo gochase serikali no kugania kwabo boigo bagusaba serikali weswania iri kwenekia buna oyo mwabo hojore omugaka obetega kwenda chinsemo chia Russia era niga maitingani mirimo guchira kolenda akagenda garoro akabikwa buno munyanyimbo gochikotenena nabo gokonya asichisegi chia Russia Ukraine koino mwanchito murigeria nigo omurugyoye agoteba buna omugaka niga betega komotebinga sakogenda nemirimo guchikorigeri banyare bakonyorere family yabebese banyare bagwakanira abana babe school fees nabo konyorera endagira asibono abetega kurwa chinsemi chekiambu bono nigakorire metienye 5 nomo atana kuira na atana gwakesimi atamanyikanirie asari ko ino musnyino wa niga gotebanga ekera igetororo niga mwakirite simi akamotobera boige bichakabe gete uniform akabo muboria nga uniform ni chekio begete kyagere mirimo gwantebeti nemengao akamotebinga ne training inde funo munyanyimbo chikokonya sechisegi kiria cha Ukraine Russia Ukraine manchito murigeria kolende nige amate yaye gosabe serikali nyareke waswania eyareke konyora omubero obwe amate yabo yo hende batamaiti gose nigabete ka gusira gusena lina noale kolende nigo bagotebanga nikara bakwanete nabali banyarte bakobaira chinseme echo nigo babatebete banyare bagwakana enusu million gosibakane million yemo na nugutaisano bakatebwa boigo banyare bakoligia chibese chire chimi chiri buchimi isano nemo iri banyare bagotebwa nga giyo mwancho bale kuri no mwanchito murigeria no gusaba kwabo gochase serikali nyari kubwatuka obokonyi mugano ina bwesomera ase gazeti ya Daily Nation page 12 abayigo igagandoche ase page ye niye gukwanira igoro yogochererwa kwabasubati asibone gati y'abasubati besokire na guchaka gukwanira igoro y'abasubati bari babere bagusiriya magimabo asiba bateba nk'abasubati abange nigo bagusira kero abantu bari bagutalirense bagosoye iminsi ya Kenya ntebe nka tourist kero basubira iminsi ya Kenya nari abasubati abange bagusiriya magimabo abande n'ekisegi cy'inyomba abande nigo bagoitwa ekero bagochikogenda ase chinyomba chiria cyo kwegokya manjito murigeria no mugano gendere to kwanirwa gase gazeti ya Daily Nation asiba kwenda nabo igomo barobwa basubati babiri bagusirira kurwa chi county ndochega ngo kwanira bari county ya Muranga ase abasubati abange babatebanga basiriya magimabo nabo gatocha se county itu ya Kisii babatebanga 70% negati abali ababere bagoitwa abandi bagochererwa ne family cyabo county ya Kwale omwanchito murigeria nesaburiye biro nabo gwesomero mugana yo asobwagare ole n'abasubati babere bagochererwa kurwa county nabayigo ningi keria kairire bagochererwa abange babere bagusiriya magimabo anchito murigire saburiye biro nabo kunyara ko gwesomera asobwagare ayigankwire nande ase egazeti ya The Daily Nation ndoche ekiama kia ODM gukwanira kiremero berekebegete ase obocholi bo mwako gocha kolende ababwatani bekiame kikia UDM nigo bagotebanga nigo babwato bwoba oburo dinga kurwase kiama kia ODM nigatagete kera bagotebanga chishas nigo bagotebanga nigo babato buro dinga kera baguchikutwara chinkwana nigawo chia gutaka Asia yomo deputy president kolenda se gazeti ya Daily Nation nigo bagoteba ababwatani bekiama kia ODM
nigo bagoteba nga abange babo mbatigare ase emirimo yabo korende nigo bagoteba ngi kiama kia ODM nigo gitaite running mate no mokonyi bo murai bense korende gagandoche sisire mbarire otebire nga ere nigarocho murai bense ya Kenya kirabetka komochora kiture kindiki nigo arenge omonto obra mokonye nande bakugwatiranere nabigo mugavana bwe county ya Embu nero tebire nga kiture kindiki nerulenge omukonyo mutangani omuraibensi ya Kenya betika gochora osigwa ichorera bega ko mukonya gatebiringa nonye bago chigotwara chinkwane icho tibari go chikwanchirana egati y'abantu bari yaguse ebirogo birya ekyama kya ODM kitaite gusaba nabo gitachikonyaro mwanchito mulgeria nabo gwesomera sobwa garase gazeti ya The Day Nation olebuna ekyame kya ODM kekukwanirwa nababwatani bekyama kirya kya UDA Mwachumaligali kwa igule Diana munakwanire chetri chiteke 50 na isa toichi nyara kwa bachigo etani echi maiga yense ya mubono mambio mwachumaligali igotole asese mwechi gazeti na nemono tuwabere tukuligelia mange ntagete kwa teyo mugano bwo mwelio rase gazeti ya The Standard tumakwenda asese meliji cartoon igoro mugaka na Wilson nanga kirete simi agantebye corridor ngakekurukwa nebete Wilson nanda bukwenyori nebete nada dota Diana la declare kweba tebeti kibatinante tricoli nera nante betili etagitali bono gaiga umuganore sepeji 15 nalimo asibakale ko batebanga nigo bono liberera liyajale ko bali woka ase county ya Vihiga maiga ye enyumba yo monogeli bwe bunge bwensemeyo kwa wichi milioni 5 achikokolera umuyega bwoko igore nyumba kurunga housewarming nabere igurunga housewarming housewarming nereyo Nairobi gorade bakekera umuntu akomboire nyumba urangilia abasani bayo batebi nchitokore housewarming neancheire yani imeyega yabeire menge kebati nandi muyega kioli kebati nabo muyega house party noro olibara bana bakwenda nyumba babuta bagobwi bibuyu nyumba abujimbumbumbumbu paka nero rogose baby shower nero birthday nero bride party nero erikero mutara kore nyangi nanda kera mwatiganire naro mwabe kumuyega eshere mura gaiga bono ndo chengo modita general goso mutati bweji sabu gagaroteba chi milioni 5 nigo chiakanetwe kurwa aseke ganchagie county assembly goseke ganchagie county ya Vihiga gochia ase oyole omo speaker bwensemeyo nigo bagateba ndi sabu chianyara ko bachikuligire ucho mwaka w'ikirubere 2024 goikira mwaka w'ikirubere 2025 aya keroga ndete gusumbuka bande mbali bakoligende kurukunga housewarming voice kalikire housewarming njengete mbono ngona bono housewarming kasinera iga tenyara kaba tukuligereri nindo chega iga musike maraga nera sesemo yo mtandao asege semeli yo mtandao sina gotebarenga nigo na bwatenire nekegambero asoko nyara kaba gekogenda mamincha yogochoro kwa basemi bomurai bwense abanyara kaba gotuguterware imbuye yogochora abantu batabwati chingurwase ensemo katiba na boigo ntwaro chenga kiende abakonyi baba waziri bagokonyi bakanyara kwa bakorusugoro bakabulinga inki yakorekera mu waziri aroro no mu permanent secretary na aroro geliga bagakorekana gento kirekia mana litukolia rero na se gazeti ya The Standard e pull out nerere gaiga pull out naga se gazeti kaliora musekuru se gazeti ga osoke na karakuna karukabengene gazeti na karagwa karagago chaka karagago chaka gago chaka na karaguru page yaye ntangani ga ikabake page yaye omweli kwa makwanda niji beche chinde gokwa na balega ngakia matokea maya yesku alia okero mwana akorira matemu ya KCSE akonyara kwaba awonchorwe abo mugano bwoko gokia na nemono mwana uyu anyara kwaba gakogenda busiga iga asubagara gotebanga bono iga chisukuru chirikuru nga TVET nigo chibwenete koba chigo kinwe birengo ili chinyara koba chiko ruwalibaga gochia sabana bagendete gwitira umulio yo muyibwe chisemi okurukunga CBE abana karabaru uri kuri system chiriho cha igalende ne chinde bakuruka nga
chipathway tigachiro getali stem actually chipathway banyora libaga banyora se chiskuru chia TVET gongo twara tole chinga kito nyara kaba togo kwana se mambia bono ngo tole no mobisa oli kunyara kaba kagotenera amawasiliano Mr. Mumanyi pochale gaiga elio akara tokonyora libaga nera totebi na totebi nchino mugano bwo mwali nali gukwanira aiga nindigererio nindoche Ben McCarthy Ben McCarthy no mo coach we timu y'abamura y'umupira w'amaguru w'ense ya Kenya balinsa chinde mwabire Ben McCarthy dero tenete the Harambee Stars nigagateba nga gendera kubwatie timu yaino gendera kuyetingia mwaka bw'ikiri 2025 na ibere nyasawo gatokonya tugo ikororoge karo bugimanya saukurwa 2027 yense ya Kenya ichikoba egatie chinse kiri kirarwe bibaga kora engoyo eliye kurunga AFCON asumuchiyo yo Nairobi ninganye ngenda Majito Moligeria na nchentaranganya kurasi gazeti ya The Daily Nation aiga ndocheri bolio limorero ko nganchira ngo boli libolio ase gazeti ya The Daily Nation Innocent aka gazeti kali kabere kali ngote wa butambire rero ndoche gukwanirwa ya parenting abigo amangana ya swati ndoche gukwanira baligoro ya relationships pego gukwanira baligoro ya cervical cancer nabeko batreated ekero monta ale mosigo usekera guchikoenda senyomberi yo kwibora Majito Moligeria na bakunyara ko wesomera lakini swali elimondirero nkuboli gaiganga nonganchere mboli leli swali liboli ligaigo Manchito muri ase gazeti tali nche naboli likoboli anga abantu babire mbancha na sinyumba keroko nyorango muswati nga konyora chibesi chinyinge kubwo musacha leli swali lero ngutigara Innocent kero muswati ali kira semeremo akonyora akoli chibesi chinyinge kubwa omugakoe okay kento ncheng egento kule boli wana kwa boli biya sana kera abantu bachagete nyuma matukali amagega wayalenkenga musacha nero ko rageli abantu baye basacha bakolya nsemo yabo kiandege 10 ne bakamise tie yemo nilikimwanya abantu tibali konyara nabakogolera umungu no echianga nabakora abana bakire skuru nabakorete ndagiranka nabakoigwa mu chando obeire sobo mu swati atome nonye ne chisiringi chimibere tigatora chakirango igasa baswati abutura buranitu Gatigera Majito Moligeria swali yo nimetetu kwa cha kuliboli ndakwana na kikiale ngomugano toldi na bolera kulimboleria toldi rero betuko mwali swali lya limboli toldi motigaye bono nabange baraba na kubolinga toldi mbwatani na uyo lakini li swali elio mbia gwali mwa toldi egara chiko ba kulibwatani esenkwana ngaki ekara muona kubura ninga yoberete mumanya na bill sinjire bosia nchenta itako so se cartoon ya page 12 ase gazeti ya The Standard bata banga relax kira tegerera will make Gaza great again no muraibwense ni moroche gaiga muraibwense America Donald Trump na begete esimi gabone selvi kurumaiga ya endo Benjamin Netanyahu uise koligereria abo sebata etagota baranje bachake kwaga cheki ne burunge murayo ibwense ya Israel senseme ya Gaza aigange kyagendere to manyete chinyomba cheyeligu abantu bayesiriyo bugima bwabo aiga bantu bali korara mechi lakini murayo ibwense ya America ngote bale will make Gaza great again inki Donald Trump akora timati go senande na barabwa cha ko bayende ikuru kwa a moment basaini accord ukoigwana na koranga kibao chikoba bagocha asubwamo gorende nabogonyara koba gukurigelige umusubati ogurunga Faith Wekesa era na ireteli bagaga kwanera ngakibono uchikoba gutware kiageso chutwara chinga gichingongo tegerera abarayi bago kwanera ebintu biri batakore clip getengere nabwate keranda chanyore libaga ningo tebe murayo yo magagenda se pulpit agachiko kwanege ento iga muswati yo magate nagateba gwatongainira batongainire naro chingaite naro chikripe kino inche mungi nagakana ndi yale kunyarikana bari ko moro isana agabatebi
umeng'ainereria Majito muriyeria ni gatia tugende tusangana ya gazeti kolende gaigani mbwate na incheke ng'ong'ino kiane nande mo director gontebi ng'okibekiraga gwa sembeo ikiani kigotebanga we need 3 million votes ino muraiwe nsendo chigagu tumaitinki kegosiki kali chisani gaigege kari kobagwa nando asumugara nagotebia ngo igumuna nagotebi gore yekiama kia UDM nabo igekiama kiri kia UDM igando chemsali Mudavadi no asiyomere kurwe saidi ende sani nchira guchitarabe kwa kolenda abaigaba ODM ndoche nigo bara sedirisa bara swaste tasiene ba swate dirisha boka banyana bagoteba muraiwe nsakaraba rusiria gachika kamo akaraba ono nabo bagendete kuna gukaria na ne mbarakira umuntu n'ikinde ndagoitira uroja Abdul Swamad gatambugeti arigeretinga inkikia be kwige chike kime musali Mudavadi nera no ari n'ikisani kinyomo gaigango na kuburi ari ngaba minto gakimutaramenta message ni ya UDA nabaikaransete n'ikikura bagotaya bona bakuriga 1 million 3 ichi chikoreta kikoro kwa a difference okonyora bakiri babwire Diana togende barigiri chikura na eclip kilitwara kia Meru kyo mwana omoke lakini taito mu producer itatu ire na kiro kyo mutimoko aso mwana ulia akororekana mwana ulia akororekana kubekwa se igesumu ni SS think ndi bagotaba incident yemo ekogera abantu baikaranse batwalinde group national conversation namani we are going to Singapore ntoko bugulikero umuntu sete kwa fair of course talibona talimuraiwe nsogera mangana yaba lakini awiyat ba korara abantu baitongomenya balebiya aigane Nsoko TV umoncho muligereri murubeli Nsoko bwakire tokoirana nigo tokoirana no mwalimu wantiga muruko mwalimu igaro mu bisabu ko ramangana nkoina nwara senchire ndonge na namono tunyara ko batogo segeta bali bakora matemu banambale babwato mu baro bakora matemu ya form 4 pakanyora chi D- chi E chi alenkoro chi D+ tifete talieta geta abantu bataite tikulende tagete abantu bali bagure bakini banyara ko bakogenda igo nabaige barokianga this life after school nabigana tokote babutamengo manchito murigeria emirimo y'amaboko toko yemburesie kerego chekiagara nero ninchira ya moyo kwenyorera kunene natebwa kwani monto yokoro oyo mokoro kwanga timu eba just for maingo kwa chinsemo chia Australia no natebwa mokwani no butambe agotorigere kurwa segeta seni toko no manchito murigeria tomerane nande turu ya tugusanga no mogeni yeterane nchingoro kwa Diana ndemo kauni tuwa imoru nuntuba ku atumba kanyangitwa ambijangiria twinto nda ta kanyongo wantulira nyine uro mukaragia mwakuru ujuwe atura abari muga nakyo ate aragia natigagwa ngugeone kuru nande idio nande bana kwa kana nani moro magirio aga ukaronga mauga kwa kunenga yedani muntu omba kuyo no sendisi yani utungi yari naragia no aina miaka muwanja akagiona ke miaka muwanja karedi aja au nda ka kinya muri jeju jeju yoreko jeju aido kubadaika tenandi Katheka kuguru ngero kathekera kingine o kamutheka kuguru o muthekera ariku kingine bantu Nsoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.com
ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV oburuso womoguse. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mugere Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusina isiko yagusi to kiratene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyariki Steven Embonde korwase county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche domi koderi nyabuto kenanya go koreta amangana amaya koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petual machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia beti ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Beti ya Autobat ni beti ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo beti haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo beti imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo beti hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na beti kama hizi. Tumia Autobat. Beti ni Autobat.
chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagira Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko ibiengia ya ngumanga bunalero onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatano narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omugusi eye n'Ensoko TV uburuso bw'omugusi. kegimo mwancho muligeli chetri chiteke merongevere maiga ichinsa ibire sembambia bono morobeli n'Ensoko bwakire bono twasoira sense moyo mwelio tugutebanga nigisamunye kyo mweli kyo morobeli n'Ensoko bwakira na mono tochikoba tugutwara chinga kina gukwana no mogeni twikira se studio asembambia bono eltonyara kwa batokoligereri nganki kelitogukwanira litkolia lero nigo tochikoba tugukwana chisemi chiri chisikuru chirigorunga TVET aiga njiri tuwali kuruka kala abande bali kuchiruka village polytechnic ekinde kyakini gwebirenga cyanyara kwa bachiko genda igoro ntotebi gunga TVET yeye ninkie minute ya samatukaya seli tukolia lero mwancho muligeli YouTube gatase studio gotokonya gokole nkwane yu no mogeni tokorunga James Mumanyi noro lyoyo nigare umuteneneli se sector go sekitengo kilia yo kuligereri nga kichi TVET cyonyara kwa bachiko ruta manganaye head of communication na nigo anamono mwancho mulige twanyolili bagali ya bene teli rahisi sana konyora bagusi liko banyora sabagani bunaba libanyara kwa baba konyora libaga bachi cha se studio elio twanyara kwa batogo semania na komanyanga twanyara kwa batogo kina bune egesa kuna baganda gutubwatie semambia bono asense milium mtandao nigo tole Facebook n'Ensoko TV kwanda YouTube kwa tanyora n'Ensoko TV boigo bali motegete gututumira ujumbe nabogotuma ase namba ito ye studio URS screen kolendera bongo yerolera yere 0788666663 yere 0788666663 inere nambura nyara kubago tutumira SMS naboige nambeyu nabokonyara kubago tutumira ujumbe ya gasense mail ya WhatsApp kira watu tumererendera butogokwana nechinga kichinde kirora twale libolyo nabongo nyara kabango igole simiga iga mugenera kwa mubuli libuli tigandara mwali baga arago kwani no enekien kia yora kimanya egerere netumaye guchaka karibu sana nakyo mugeni wakire bya aiga no Ensoko TV asante sana mugusinsa chinde na baratake kumanyanga ningoyo okay biamono Innocentia ase libageri kwangeri tukulia rero okwana mangana ye chisemi mono chisemi cha TVET asama lieta ngoro kwa James Mumanyi inge ere Nyaribari Masaba igongo kora ase
authority gose parastatal ekoro kwa TVET authority. TVET authority go stand for technical and vocational education and training authority. Okay. Asoboke tokunyiroka TVETA. TVETA. TVETA nero ya TVETA na TVET. TVET. TVET ni sector. TVETA ni authority. Inuboni munga regulators. Ndwe etore regulators ni ntu bali toko achi license chi institutions cha TVET indu toko ba echeti kioro kinga batege mbare authorized ko ruaji semiji cha TVET. Okay. Chi function chite chire 19 lakini anene mono chire chi function inye chiri cha maana mono ne ringa nindu toko license. Okay. Go ntatora kungelia abo dara kwaligania igento ntakobekera nege kombe kia match lakini nkukwaligania nilingana limwamu ngutwara tolilingana limwamu asema mbia bono mwancho muri lingo takarora nyoranga na embirengere libya ombire byebi anamono rero tukale gotebanga ule na semi osemi omwabo mwancho muri lingana lituli mwamu ase emambia bono nigo ligotebanga yobwate chisemi nigago semi oyo mwabo tageto mu bisuito aratotebyo batararua license na ni nchenda bonta gete bono ngewe license yokoraga kana toka somali ngana limwamu twajara ka batoka genda sobwa mu mwanchu muri gali twali goteba sema mbia bono lingana litu limwamu ni gali goteba nga ole na semi osemia umwabo ntaite bono ora tuligolera ke gontonalete gutwara kira litu gutwara lingana limwamu era bakonyora liachira rere senje tuli sechisemi mugusina tebete ngole na semi osemia umwabo mbia mono no bono tigatutebe bono gwachiro to semirend okay tigantebe ngana go introduce lirero likogenda direct sawa gote ikwarenge nga TVETA ebintu muri wakora buni authority negati yabona ko na chi license. Yes. Umat ase chi pathway china yumo gukwana kare mwara kubeka matangazo chi pathway etobwate ibere ekero mwana akolire form 4 sana kera akole form 4 kiara mbale bali ba gukolera standard 8 use bade batigera katika bere none form 1 use form 2 but sana ekero mwana akole form 4 chi pathway echire ibere ndobwate bali ba go qualify bagende university na ndobwate ababande bonsi babwenda ko as TVET institutions no terikoja as TVET ana bagoso na grade kende yonsi no yutabwate grade na bagoso as TVET kiara ndobwate bigwange bingao aso monta wansira na ndagenderere go chigo bone nare goteba ye TVET authority nere koruchira license as a institution chionsi pi chitari chi university ndubone tutenenete chionsi pi paka chi private chiri chikwa abana skills edinde ko banyare ko twara skills bali ikwe gosebelike so eyibona kwende itentangani nere yo koruchira license as a institution etaransa ko somia abana pakenyore chet korwa setole togote pake institution yeyo twaligelinga osine bwata chi building ne bwata abantu baisaine ne bwata facilities bionsi na ne bwata curriculum elieta keire abana basomiwe ekera twaligerere binde bionsi twamakwa license ekoganelinga bono mwababere tayari banse ko basomia abana igo mukoligereri numurugere babigete uburuso bukuru ku infrastructure nakia kororekana babwata magacho babwata balimu authority ya TVETA kera muri chi regulator mu tubwate chi university umate chire chi private dobwate chi TVET chire private chi university nchire twaire chi license edina mana barabanse go somia magana TVET ndobwate a few chiri banyare ko twa kweta machikarito tubegete twamakoba license naro abuna barabuna ni nabutoko regulate lakini bano ndiko regulate amana yechi degree echikoro kwa school of TVET njirikoro kwa TVET universities echiko igore school ere kando
ne university ba som degree ye ere kando constituency yabo constituency yabo yona. Okay. Bunekero kuligera liboni ga State University china na chire Kenya gaiga. Yeah. Totebe kera TVET chikuligera libuna chiskuru chirense. Kwanyora bachire igoro narolire of course Kenya Technical University. Yes. Ya chinjiti koru Kenya Poly ya chire bono line igerende inse authority ni Editerinse authority ite eriwana erense authority ya TVETA as program kiri cha TVET. Diana ara eresa rabda abantu bari baturigerereti ase TVET ndobwate chi category chire different aso once ranse kabisa ekoro kwa an artisan course eri omwana obwate kiwango kende gionsi era wa prae okore course ya 6 months alafu ndobwate craft ye kwira like 1 year ekero mwana akolire craft ekero wakolire artisan ya 6 months waetire na ndabo nabo progression ndokore an artisan course ikoira none 1 year to 1.5 years korengana ngango ske wachikokora ekero wakolire waetire kwa makwenda wakora diploma kuru artisan wakora craft kwa makwenda diploma na wikoira none miaka 2 gose miaka 2 nenusu kulingana nga goske wachikokora bono echina chibono echina chi course chira in the TVET sector bona kare kwa kode diploma ye na bako ndo apply bono ndo kore university degree kare wa kode diploma bona kare kwa ndo university bono ukurwase authority regulation ye authority bona abu ko anda ko ba regulated na commission for university education bona ye tuku ne bwate chi program cha TVET chiko regulated na TVETA na ne bwate program chia commission for university because ngo baba ne degree. Okay. Yeah, bona ko bwate school of TVET na ne bwate university. Okay. Yeah. I think kwa bekire boronge nkali kera tuakinete chi kwende chiri chi polytechnic twali chiro chi polytechnic board chia rekoro kwa village polytechnic o say youth polytechnic bata bana mwire tachi kwegerega sia maboko twese kuligere liboniga workforce ya ense nigegendete gukina sensemo ya technology na boyiko bali bakwira na sensemo ya maboko. Yeah. Kenya twarorira abana bagakora chi degree. Yeah. Baitete biya abandi babwate masters kwanyora mambinde chi placard simonta aboguritia begetenga gona chitenga somere biasara nkaita biya kukira boni gatindanyore gas future kire wechiase chisemi chirichia technical training. Okay. Ntara ansari spool eri kwa boliri tigana ndena ara explain yakawa na inchiri ndi bamanye na TVET ne ere categorized ndobwate chikwaruka chia karukiruka rera kirimo ntwa rebrand rani ntwa chia kerangi erinde chinyare koba chikorrekana biya kara bande bagachirukire nga village polytechnics gose youth polytechnics madwana karakoro nga village ndi areko bali nkabu mata ngamo no muntu tari gutaka abashite direge ngikoro kuboyo ole reto guchiruka vocational training centers because echigo train chiskiri chiri chia magoko chiri chia bwango vocational skills chia magoko na ndabone chichire under the county government. County government matentu wate institution ya TVET chira under the county government na je chikoro ku vocational training centers yakira chirende the county government nero eko yabaka no capitation nere ko capitation nere kulika balimu nere ko equipment nere ko aje chiskuru chirani yakora everything but bono ni nduto ko regulate as a regulator bono etransa go train paka togenda oro tunyilinga ne bata facilities ne bata abalimu ne bata kiregento ebintu ndubata checklist ebintu ebinge sana tokuligereri paka mu bwato bisi mu manager na arororo na re qualified igendo konya didi ntara didi ne maybe konya ntara ko function chito apart from licensing echi institution echi na ndeni ntuto ko abalimu ebi chet paka tuligeringa no bwata qualification ni no bwata abarimu ba serikali abagosoma ichikuru cy'oborose cya secondary school ingora TSC number bako bari bako TSC number abaye eje chikuru TVET number wa prae twarigelinga no wate masakarari atakire gutwara twako TVET number iyo kwa makuri kune serikali gosene county bono ni ntutokorwa TVET number icho kuhakikisha nga no le trained na yeri ndo chiko trainia
abana ase skills chitakire igento kere giagata to kore function yende yagata to e curriculum yende yose gosomi gugari ne ba public ose private chitivete nambe chingo aturi paka bali basomi private into kolige to ma ko ba chitivete nambe nande cost yende yonsi egosomi gwa chitivete institutions ni mtu tokanda twacheki curriculum eyo because into bwatu maite curriculum mondari kwera ose curriculum yae rero nto bwate chi bodies chikorosie curriculum chireri organize na tiveta bona kero tete ko chiko train go sempraming to tebe go se ne masen pako tware curriculum ere organize and registered na tiveta na eka to gocha se school ya kero wa prete ngano tete chiko somie ko sie paka to geli kara curriculum yi and to nyanjira ne ngai ne ere certified so tiveta ni ntuto kwarao e college esomi ko sie ndio siete ko somi. Okay. Kara mwala ile mubwate examination body amatemu ali bakora no amatemu ntundo bwati amatemu abwate bone area korose curriculum na nereko maki ngabone body nere ya serikali ekoro ku SIDAC SIDAC infure ekoro ku curriculum development assessment and examination council eye body eye igakorose curriculum yacha yarwa matemu yasesia matemu ai andi yachi ya maki actually maambia omo wasiri ngo ngulidisia renga matemu ali akora to last year asitivet Jones Pikenye ngima mwaziri ogamba lakini ngaita bona ganyo lete gasie ngao maambia itingi mpaka ne rahisi asa ngao ikaba postpone maybe gochi another date so bona SIDAC is one of the bodies chiko rose curriculum na andi chama ke curriculum hii na andi cha certificate but nowadays kare abantu kwa waro kwa college yako kwa rose curriculum yao na kwa bachi certificate chao lero chitito kuranga internal certificates jitiko bari organized nogenda no sia sigas no serikali bwa abantu yetu bagendete ko bwatu chire fake transcript no certificate okonyoru muntu abwate college yaye na ando osomi na ando mwane certificate irira ronyo ruo kubwatu tetakiri igola simo kora okore curriculum na ando makire gune body eriere registered na tiveta tubwate muna chabo SIDAC de serikali na ando njo private jabo kasnep nere registered na ndinjire no nkuru siko twari ko organize owera se website yidra mo kore chichire bodies chikole tamatemu chichiko kurwa matemu aya bono paka nekions no ere yemo ya okay Kenya National Examination Council mwanchumurigeri nigweta semambia bono nigo toendate gukwana no Muske James Mumanyi ana mono ni garo mobisa ase kiumbe bono gikurunga tifeta ikibono gekurigereria na kuringori na koranga kichi technical school chikonyara koba chikulikigwa na namono koraba ali mubali baroro na koranga oburusombororo baruba kora inspection actually yoso bwenge koranga je school echinchi bwate enchira chikuranyara koba chigosome kwigure ntubwati ngalero ntwa muirete go chiabu tinta tiko tumekelieta lakini kibatikara ndebi ya sobo na bondali tumeke ngo tamati njikubwatiwa ratebe gantu amwire tabwa chikwegere gasi amaboko nigo chia chenchiri chikurunga vocational training centers chikurunga VTC nande kwegurenga ne county government chito chitetenerete nande abana baito no bigwetenga bona kera barabu tengalirikero montari gochote abanga lero ntagete gosoma gento gete babwate curriculum ire specific ngumwana gakogenda gaiga oise kurigereria kuruto chaka vocational training centers tigantebe chia chagete kare bachagete birengereria bagaka bali bakare bachagete ngakiya ya tutuale school abana baito bakwegereranda tutuale school abana baito bakwegera cross chigali tubugate tutuale school abana baito bakwegera kogenda chigali chigaikenga gete chigachaka go struggle esencho yamangana capitation serikali gacheka chimukia egachia chinguru tete gutumika ndoche ekera yabete more serious chiaboka ndiri umugaka Kibaki alishikoba gagukorera kurwa bisi kurwelio a take off kaboro chiakinire ende gwikira abantu bande bali batari go chakonyora enchirinde yo kwenda chi university abantu bono baswire chiobisi abande abande banyolese bakora emirimo ento twaletiro mulio muyibwichi semi OCBE ekero kuyurigereri mono igotagete ti chisemo chiri chionsi abana abali kogenda bande bali goteba ngekera tokogenda se chisemo chinde chialenge theory practical skills inchialengoro okonyore employer tibugati umuntu lira aliko manyete gokora igento gete ngaki system yenye ego complement ne TVET
TVET. Mochi gotigara igo gekora bono nonyechi university gochi gutwara chire chi faculty chiroro gusibona rimwati ngigu kabisa bono. Okay. Ngara ontara cheri ngongo liansande nkole gento kinare gukwana neri abantu erinde baramanye ku understand magana ya TVET. Turatiga chiri bono che vocational training centers cha county. For national government ne bachi institution chae. Echi kwa technical and vocational training center. Yeah, no. Kwa technical and vocational centers, TVCs. Echinjiri serikali ekwagata kira constituents batete ko yorose MM. Nere chiro 250 echichira at the Ministry of Education. Serikali nere ko ruchi besa kire nere ko kororo. Na nentu bwata National Polytechnics. National Polytechnics njiti ko ba craft and diplomas. Mono neji diploma jita kirichi chiofe. Abo chinyora kire county chinde. Most of them echa kabeire 20 chidi kare cha kabeire actually cha kabeire 9 kare. But bone serikali ye mheshimiwa Ruto ya achievement cha kabeire mpaka 30. Chirabone ka 33. Igo almost in the next miaka meke kire county neche tuare National Polytechnic. Bone ji chirana chira chana the Minister of Education. Echibone ji category na chi tobwate isato. Chidi chi county ne chibire cha national government. Bono ekwende curriculum nayo ya change kare ne likwa wata abantu bako na theory none kero korosi gusine emesa igo okosomigo class ime turi korra none turi ko practical tay ya wata wako musmari one curriculum ekoro kwa CPET to jia se primary to bwate CPC yebono ya TVET ekoro kwa CPET curriculum competency based. Nani ekere no chokora matem to chikolika nga nge studio ya koroka na boigo. Igo korosi stool erindo monto kwa oranga kwa manyira korosi studio iyo. One curriculum ye ya CPET igere practical. Kiende gionsi ya theory erenge sana. But like 70% abane bako genda sichi workshop nyore ne mubwati skali smukwaga nyomba na matoboli norekera matemu pakwaga che nyomba gosote mwa rosi woli erega kwa magweta matemu ai. Okay. Bono nande curriculum yeye igekorosiwa pamoja na serikali na bantu be industry. Norekere kuchikorosiwa there is that affiliation na industry baroro rekere curriculum igekorosiwa bakikishanga abantu abakuru TVET bayo nyari kuchikokore gasi as industry. No assessment ngokorwe n'abantu kurwa as industry. No nekera bachi kumaka matemwali kirege kunita. No nita ngao. Nita elbone eli nande era na the Minister of Labor nero skills sie korura kinwa eli ekoro skills chemetinye tato. Oko nyore driving otagete to driving na bokwero motenyo severe nitere cover those basic skills. Okay. Chirichia chinga kichinge. No temne chiabo nyote kama tebe nyote yabona iga. Ni teri ne the industry based skills. Eri omuntu batagete gosino omuntu okuono ogotinyi no nebirore matebirore gotinyi na ne skill. Netagete omuntu amanye. Netagete omuntu amanye. Ono kwirwa ase ni tachi school chirichia nita metinyi tato kwa wanyoraga certificate kanita kwa mayako tinyi biro ere so practical. Okay. But bone anita ne ribone eri aso wansera the background eri ya kabisa foundation. Umachi kuligera libo. Like that bone nita ere under the Minister of Labor teri as a Minister of Education, but we work together because we are the same government. Okay. Muri serikali yamo. Bone gento kwa kali kia litanga nimbuya gwateba korabagero murigereria gera manyanga ntubwate biri bikuru kunga vocational training centers tirichiege nkagari ntubwate ichinde gwateba technical TVC chakaro kiru TTI chakaro kiru technical training institutions bone cheto gochiruka TVC gwatebirera chikurunga technical vocational training centers. Echichire chiro chigwatabire chitenenere ne national government barande kwamenyera ko chigwatabire nchiro orabona chiri chiko national polytechnics. Yes. Chiri chiko nyara kwa bachiko tenena chiro chine serikali na ndechine chiri sekerengo kegoro. Muna kishi national polytechnic is one of them. Kisi ekirubugie tainga itoko ibeka. Ekirubugie tai I think na is recovered national. I'm not very sure but nero na vere kiwango kegoro sa ere technical vocational center. Okay. Yeah.
Okay. Is one of them chitichaga chune serikali. Chiri bonjwata facilities chibwata abarimu chibwata curriculum irengia abana babonete kurugusi basoro na engene na keroka na ronto bwate na keroka ena agenda linde nari gwetaga linkarigere linkarara abana basoiroro abana mbara abanyorete omwarimu mobisa abana mbara abanyorete chi abana chiribu emerongene na isana isatu chimisa to 48,333 abara oroba HD bara oroba baro chi na barabu mu baro yengo na kuyorigere linde abana sipi wate abambara oroba takeire bali babwate ekaratasi na nde mbara oro no tatuara na bokoraki na bogosoro kerabachi ko bakumira nese kerasi how do we strike a balance mbara oro mataga ntungara oro ngenche nimbwate ekaratasi oyo takorotiki tabwati of course warole abantu bachaki mate bintu byachenjire serikali yachenjire bintu bingi sana no yubwate chi whatever maite takwanda so like answer diploma paka answer insari mate bone structure rororo ogo so ekiwango kiria masakarago agokwara oyo bwate gosine bakwanda banserikali artisan artisan area foundation skills oyo bwate D+ ne C- one nero oraba araudi akore ya craft na gotebi kusakore diploma because diploma no mugo ndobwate C- ne C plain igo bona ababonsi bakore tamate kiro muntu na bwata asago soa in this system na ndabona obuya tuatwalire rero no ansira agari atisanieri otwarumukia na bakwana bake university rero rani ko ngugo kore ke wangeke na ndagwa genda kirikende kwa na kirikende pakochi gukoro no kana PhDonyore wasaire se lada wakinire igo cost parole abantu baukina baigo bana mbale baterimo kora matemu asokira matemu form 5 soka kiro muntu muibulie gene tinge grade na gichi ko define aso mwana ko genda lakini ose kurigelie sense abono iga ase abakori imirimo babere bakokorega ase sense ya Kenya bairiru chinse chisco mbali babwata maigelia ya activate totebe bono tutaite tutwale practical skills ekara tukurigelia bono iga abana baitu bagendete gosomoro twatebire kiro muntu onyore win-win situation konyora arasago so atalichi ko bagakugo imo chando ndo chire bono iga nigentu gikurukunga financing chisemi financing ne issue rororo lakini serikali ya bono no neri ya rwetororo ya twaleto mu pango ulio okoro kwa passaries omwana bono ko soma TVET ere race mono no nengo bwa secondary ekingo tebera boigo in TVET ndubate chi scholarship in different areas like passaries chi county government bari bakora vocational training centers chi county njira orabuni ya Nakuru chinyinge sana chi gwakanira aba don't pay anything chi go kwa passary panda kwa no go ndo nyore those skills in their vocational training centers the national government ne bwate a passary scheme lakini wana abantu bakwewe passary mbali bagosoma chi institution jiri chirana the Ministry of Education chiri nago tebi chi TTI gose chi TVC na ande ko nyora pesa icho paka apply CUPS mwate body ile ochara bana bako university na bakwenda kwerende bono pako apply gali akatago chore yago press serious institution bana ile government yako kwa passary hiyo akatalika loan mwate loan nero ne passary nero loan nera as a technical training actually help bona iga bate babeke advert abantu ba apply for loans chiba sanjira kwa we loan almost 30,000 depending in need yako lakini uche wakana back dinero ororo ilibono uche wakana ingabuni grant serikali go wakana abantu mbare bakonyore pati utobate none shiringi na bakonyore runi na nyore pasari ayabono chiba sokuri mipi ne choko okoenda institution yechi paka none eloni inero ororo ego kwa package accommodation ba structure chiba chibagire pakechia chindagera pakinechia accommodation ayabona bokonyoranga na borabe ne party nyoza maitachi ya utaramake na bago serikali free utakwa ni okekere kwanyorire gasi mwanjo muri ko igure na batebanga chisemi echinigo chianyare kwa bachikobekirwo burusubu yagotebanga ne serikali ne begete chibasari nchiroro chiri chigurunga chi grant asoko nyara kwa bago so ase school eyo nabo konyara kwa bakonyora libaga igo tukwanira igoro chisemi chiri kwegera amangana lya technical training
tugukwanira yakare bintu bakomanya bongo mbuli involved tibuli amaboko bwoka role na sibone gendete gukina sese ya Kenya yogo kale practical skills obwagacho burate center y'umurai bwense asoko gachi bechi twacho daro cyo kuboma yangu affordable housing program over 100,000 ndia baba kwa chigas asaba na ubako genda abantu kokora balichi plumbing kokora bara magana yuko beka chi painting everything chi carpet kirege ntukulia korekana deco ndio ya korekana se mwanchumuligaligo no turase studio no mugeni itese mambia bono kiliura nyara ko bagokora naboko boliri bolyo nye kubwate elirinde mugeni itanyara ko bagatotebi tuligere lichi se bichitonga kichiko nyara ko bachiko genda kwa tuasese gintu kilikiale ko genda kiko chi pathway alikuwa ngo ntebi gwantenga kora kungilia kitiganda ties gotebi ekitugutiro chigura tokogenda guchia tokogenda guchia bono tuachire chisemie chichiachire chigo chikoba chi university naliko bunga bono ali mwana lichi university bichira abana bose nando nyole chi tifeta geo jagorera ngo twabulira chi technical trainers because people ne chichire echunjugo kelibare kwa ndeza bande kwa nyora bachire university mwama kwa nyora abande kuligere libone pathways chiro siri kiro mwana nabwa landing are you incorporated yes system yenyu? Yes, because kwene nero ya TVET kere abantu mate wanso batakonda isa kono na abana bakwete last year matemu ibarenganga 1 million abachite university it's only 290 abana mbaro almost 700,000 bamwete ko so as a TVET yobono ne pathway actually pathway ya TVET kere wa ikire senior secondary na bako ando opiki ko magana technical ko genda usina magana a sciences ko genda ye it is going to remain even more strong about because yabono ya chunjugire bali be university batakoba book aba bandi batakokora magana TVET nande bana baite abana abangi skills bako ndi university bali bo bata chicrate cyo kandi university abange bakora TVET abana stand asingwara juice university ago juice yana na rode bande bako technical university ga wachikonyora kerabo kora chakire diploma agansere diploma because bono no ne abakora nursing ma nursing is TVET basically abakora magana nursing nini it's just TVET so bono konyoro umwana egera muligererio liskali matenchera nere to kuligereria twatebe kosi ye nere carding nere kerengeke ye ndenera no mate wona na hote binga TVET ne kosi enda yonsi etari degree no ren tori curriculate chabo KMTC we just work very closely geko gara mate chikosi njire kere KMTC na ndora nyana na Nkisi University amagana lab technology na are KMTC na ndora ndechi National Polytechnics na konyora chabo caregivers nowadays they are given in as a TVET institution so basically KMTC institution they want to go regulated in a different way about the act parliament but it's a TVET institution because they skills chama ko abana biamano sana niweto mobsano ara se studio bali mubwateli boli semambia bono nabo kunyara ko bagokubuli no muibuli yore mate ntwara gamba gaiga baibuli na inu tukagamba mugatote bincheyo yone taranyora lirube ono yokorete form 4 nere nabwateli bagalyo konyora sako genda by the way gogambane no mobisa mubulinga TVET ekirende nonye bali bako kiregulate ngo tumachira marube chiate yo mwana ngaki selection ye yakoretwe abana garabachi kotebunga genda uri fayisi genda okore gintu gite na baromba bwate epoto ya abana ba apply go so baro bako genda gali ese school auro katebenga na injirende muruche ya na achirega igagose ebinte birende buna bire but of course babuna twate abali bali level ye igoro okonyora barwako ndase omutandao oli okusups kwanyora bakoleke bachire se poto ba apply igole no mwanchu muligeli nabo konyara ko bagokubulia semambia bona bera toke no bwatege studio gere 07 88666663 inere nambora nyara ko bagotwa keresimia semambia bono no tole no muske James gaiga anyara ko bakagwa asiuli kelinda toke ngana bonda toke ngana bondo china mbuli kiregento
chisemi jiro chine chichire collective kuchiasikira omuntu omugusi na chitokobeka bosio twaligerelinga kurukunga okumanya na kogenda bosio mugaka Wilson narangwa ntebi corridor kurukwegora na nchira ni yabono bali mure asenka emambia no mwana ule utagete kogenda school kwatigaira bande bachire utoke no bwatali bolia na role sime mogaiga tete kora ibwata soko bwakire nga kyo endere to mwako minto nga kyo guruka nga kedu inyo gendete korra umwalimu wane James Mumanyi kai watoto nyabugore T-shirt okay ya meni ya kwa penya no mwana ka wate na bago nyora egenda basokera ke ko makonya okay nga yokwa na ngoko na kurukeroka kangemi keroka kangemi ya Nairobi yes okay no bwateli boli ochia sale okay gare go bonge so tebire erase inchira ya yakoligereria wasemiri buya kiro muntu onyore asa kogenda ora ate teach na chiro chinchi bwate selection system yabo inchibate selection in the clarify recoups no apply oyo bwata na one D plane mate coups na bago place and okore diploma ogenda okore craft certificate go so and okore artisan certificate okay any qualification yekero bwata na bako ndaria se coups ono konyora mono abantu bagotendi ko ndo romba bago na university no university mbabwate poto ya na bativate mate no nakero go chore university ngo kwa bari option ya diploma okay is an option option error aita chore degree go so okore diploma is that option last one everybody ngo chorare ya TVET bona ai kerwa plus yago na ndo kwa ndaria se poto eli we gonta etera dressmaking wa ochore chikore chinyore ngeroka nyore ntaoniore nyore ne kirubugie tai option error paka na mako nyono eli kiraria na ero ochore onyore goseria tirimba no era se portal ote gonta te ko diploma system yo kana ko ko no qualified go se to qualified era option ya tanga ya everybody are open ko from a portal na funded option yende activate ya roma is just open door murango ole was onde bensi go work your any day otebe ke masakarane na araya ngai ntete gokora masonry go se carpentry inyara go soa baligeria masakara bagotebinga ana bagokora diploma masakara bagokora artisan go sina bagokora craft certificate no ndipiyesi utigirite school no anenchera no to certificate ya certificate yaro na bogo so no bwato murango bogo so enda kwende yonse na ndege ntongera serikali ya tebe igekoro kwa RPR edia ondipiyesi odia ochita ka ase mechanic ya linka akaenda kabundu sama ite korosiga ali lakini tawa certificate ere system ya rete igekoro kwa RPR iyo okogenda o aprase no nenkeroka TVC area ere wa apply rororo oyenda okoli wa matem to weta owe certificate igole ari bintu nemingi sana bire ni TVET abantu abango manyetemba bwa tubumanyi bubwa gachi kwanyora lirigo se ekara bakwanda buna chigasi chibontote abumurubili bwa affordable housing kwanyora certificate chiagane ligwe kwanyora abagaka bamaite kwagacha pire kini majite bakole matembo abakanyora libaga bagende ba apply power apply ekoro kwa recognition of prior learning lani ekere ubwate skill you are a driver abachide umatere no korokele gwali para kwanyora kwamanya kogendie kwabe conductor akake kwamanyire kogendie gari kwa unone driving license lakini okonyoranga umatekera kwa none nisiko the driving license bakoli paka batore onyore certificate ya driving use ya mechanic ya gasi neons ikarota bwate abono kwa ndo wakare chibesa ngeigo oyendo okore chi college njiri chi abeire license ti ko beyo recognition of prior learning acha abono kisi national universities one of any National Polytechnic is one of them. Wa prae oende otebunga kia mademo akoligwa oende prepare oende okoligu practically gatari bintu chikulikanse practically to weta onyore certificate. Mbia mono sana. Naroli simia so ile keyeli ogirie TV yawe soko bwakire. Hello soko bwakire keyeli ogirie TV please. Naroli simia so ile keyeli ogirie TV yawe soko bwakire. Hello. Soko bwakire.
Wakire keye lyogirie TV please. Na tete kubuli swali. Wakire lyogirie TV? Na kairi lyogi na kairi lyogi. Okay, boli bono. Na kubuli paralysis mwalimu TVET. Utaragenda bucio lieta egere twa manyaso ukwana kurwa. Enkoro ku Dennis Makori ukwana kuru Kikuyu. Okay, nale kubuli ko paralysis ko mwalimu o TVET. What are the qualifications? Okay. Sawa. Kwa gule Dennis ngobuli alenga na bora toke na bwata makaratasi aya. Bono is time ata etabe license ya chikoba nere umwalimu. Ochikoba gosomia se training centers ichitokwa na vocation. Yeah. Mwalimu akawa TVET no muntu okolete course ende ons. Na ande obwate at least a craft certificate. Na roke craft certificate dio konyora after 1.5 years ose miaka ibiri. Obwate craft certificate ose diploma ose degree ose masters ose PhD. Egento tokoligereria ekero obwate certificate ya gose ya plumbing, diploma in plumbing for example. Egento ngina ntokoligeria no kolete education. Egento ngina tokoroka pedagogy. Pedagogy no muntu olio o trainiri atigo train. Okay. Like to jimno mwalimu wa secondary. Onde we secondary education igona bate pedagogy. Isa konyora ngaye igobwate a diploma in electrical to konyara gosomia. As a TVET pakogenda nando okole a diploma in technical education. Ekuira gosne miaka ibiri yoka. But onde we si okolete education. Education ina batako my license atiko som. Igopako qualification iri ubwate na domente amasomo akuru ku pedagogy gose o trainee bino guti ko trainee abana abo aya ago kwalibaga nga no korete yes no bwato bwegeri bwo sona chianga lakini otakire wakora technical education elirendo nyara ko bago komanya kile kibwenete buno mwalimu ono obe buno mwalimu. Okay umwancho muligeri kwa igure ama ya narororo kalirasi muchiko bo mwalimu o TSC oro dande TVET ne bwate nchirera koe egento ikuru kunge certificate gose license gose TVET number kwateba TVET number uchikoba ogosomia se chinsemecho igoba limugendete gukora chisemi mbuya kwara igora maiso kera goendete gukora course iri yago omentaga technical education yororo kagokonye mambiende buna chigendete na gukinese kerengo iga nande kwarorire pathway ya chiri chisemi nya niyo chikoruri baga ryokoranga kwajara ko bagotinga mugusino muntu mungaini nigakotaka abantu abangaini banyara ko bako masemi nige kwara twarangiri umwalimu James Mumanyi elia tokonyo tate kwa ndumu musini tokoira nantu bwate chisimi nabo igotogende gukwa no mwalimu ito aigana Nsoko TV chikiri chinsa isato chabono mambi. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Konya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabareta ga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugimo asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu magega ya television ya Nsoko wikasero yawo
kwanyoribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okwibonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liokuraria asegete senieke aseliguri lyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wanchubuli lichi trista kaisano maiga yechinsa isatese mambia bono na nabatebi togendete kuligere lichi semi chia TVET na nana mono nigo tole no mobisa kurwa se kiombekelia TVET akelie kuligere lingaki chiskuru chirichikoli kigwanga kya bali mbago tokase chiskuru echo na ndabali babwata maigeli ali abwenerete togendete na kuligere lichi semi nkwarora oyo monabu liriri goro ya akia bali mbako nyara kwa bakolikigwa kwa nyare ko bagukoiwe ngano takiro koraga technical education kande agakosi galende eliyo nyare ko bagokora nganga kibwenete ridoche Bernard Magoma agonte binkwanelie James Mumanyi oyunta tamuke Biamono Bernard no mad Bernard Magoma aro monasi agonte byako bachinse mu chia kitui maybe na mwibira kera kiri kera Isemoke. It's likely you can forget your children. Walimu wabu ate amabuli nabate binga toko irana kuruwa sumo timoko na wabu wake simi wachaga ige namba itegere 0788666663. Walende nagotabire namba itegere 0788666663. Enere namba kunyara kobago twakira gochaga ige liyo tobuliriri kwa bwate liboliri agase mambia bono tigandara aligere liyo nyonde obwate iboli lakini araro enere achirega igo mwalimu because enere opportunity yabo komanya mange mwencho muligere libwakire wakire bya nzoko ngagito ngoto kwana nere semambia bono Joshua ngakyogendete ngayori Biando mwana minto nche bono msune kara kininde Migori County. Kimigori soko mbiere.
ensoko mbiere ninkoroche ningo kira chingaki. Asante sana. Bono. Onare kubolio mogeni wito. No nyare go kora emirobere ko activity online ekerota nyare ko gende class. Okay. Online studies. Open University ya ajiri da baraba totebi ngamba bwate program abantu barasome baikaranse te chinga chiabo gose lazima babege uniform chiabulu mejika bwato muchanda sana. No bwate na delibo lirinde? Timbo atirinde na ndeli wacha na bonkwira na soro moralia. Asante sana kwa igule. Agale gote abanga online. Online actually ekina kibono inere system twa nyarire to wansa bono iga ikoru order. Open distance learning. Bono iga activator ndo actually yesterday na mambia ndo ndeta gusomia abarimu kuru National Polytechnics and special needs institutions nga kibago chikonyara ko baba korwa mangana ya online learning ekurunga order online distance learning patuma etabono ekanantu achiro mufumo go sipet online na bera bengo kuteko 100% online igera maybe mwakora online ibirasigete lakini ibirasi bini bakogenda okole egasi amagoko because bono iga to kwana magana a practical learning usisipet curriculum ipakogenda okora amagoko utwale those skills umata online bono muntu nakora ki online ngirande kubwatu kubwate randeli ndege tukina teba magana ali pedagogy Udio tetachi ko mwalimu college na sekale ko Kenya School of TVET enere go train abalimu bachi go train in TVET institutions eyerega gigiri yakarukiru technical training KTTC ere ko Kenya School of TVET Kenya School of TVET ne bwate online learning ngo mwasitu mugabisitse mikiri kintu cyakabero munakaro limwe ga train abalimu bande no na bwa busiri ba technical actually yaga train dia abantu bachi go train in technical institutions dia tali ya change eri ndabono etwa ko rebranding matabone leading KTTC otokanye rebranding ko Kenya School of TVET eri ndabono eyiga siae no go train abalimu na ko retrain oli maybe o train tikare ko tete new skills na bako endororo eyine bwate online learning ekero tete pedagogy yo gose bako tete mechanical engineering e diploma bono tete technical teaching skills na bakonya kwenda Kenya School of TVET they were online learning because your diploma ina bakonya kora in 1.5 years but most of the time mo kora online mo agenda ria matuka make sana it is school based so nyore bine tamu ntanga ni ku January mpaka March okonya ne class yore lakini kwa agenda ria mutinyokane mwakora practical lessons na ndikwira ne school ibono ne bwate bono TVET actually bono chinyinge mpaka agenda practical but chiko sinjirororo orakore part time online na part time kwa data institution kwa randa watabire ngo koleta muri system wenye ya odel so kwa kire ngoto kwa na nere mambia bono agi sauti mbiere ya ture okay nini mogera talibere rali Nairobi togenda bosifodo ile jambo wape part time learning nere yungagire taere sase egeka kiari ngegeke ateba ngangoreta bari system nande etagete pako tebire school based deroro pako tebe school derere gigagigiri okonyora abana bagochi chago sabanta nene tigambaruke ko abana barabanta banene bagocha lakini mwanafunzi tigambe ko mworokiwa rirabeli taligie mworokiwa gochicha oigeligwa omanya kogenda ka chinga kichiri okonyora gosine school wesiekire kwacha gosine motienyo yomo watagete kumanya gose omuntu nagende mugondo magoro banyora sago soma guru nyumba awa ende school kawaito osomororo mbaro bakogenda regularly chinga kichiri chiganeri nande program ende nera tebire roro ntamanya kerengo giye seminar kero kinge define enchirura chikoba gokogenda kumo mwandeli baga anyare koba gakoiraniria asenchire wikiro mbuya mono guru aseseme ya South Mugirango ya mono asante sana kwa igule
Actually na ate aba Odell Odell yumate chikosinjire tata kero correct practical skills bono se utagete e course na human resource utete koba uchikobe human resource officer itete ke tebwati ento guchikukuna na magokoiga iko bono eyina boko soma online igo tete bono togenderete go train chin institution na balimu ngaki system eyo baranyare bakunyerwa effectively kurukarenga most private institutions chichabanyene nchibwate that online learning but one tutete komeke system eyo erinde to make sure na abakwanda guchikokora online learning eyo nkokora bale online bakonyora the skills ilba batagete bachikonyora but one course na plumbing to gukora online course na mechanical to gukora online uchikora osiega Erasmo ogende okore ria theory maybe theory okore online but one practical era paka say institution erinde okoro kiunga kikuigora none na we na tina yo igore ngakyo kubunga ngakyo guchenjie oil tuko kwera sanga ayo uko yekoraiga utamanye tinga chekari ko igoro mwanche burigeri go koigura asema mbia bono mwalimu nagendete kwera mubwata mabuli ya mange gento narorire chi program chi university senje chigo twara online learning abantu abange mbatagete bagende fajuo baringiringa kibako nyara kwa bagosoma lakini watebire senye nchere egasiane na mone liyo gutaka kwerorera bagateba kwerorera ngongana gotebigwa iyorende lazima ikira na sekirasime ekerebeterere lakini goteba barenga bagende tekorosie system ikurukodel ine liye ko bari baga bari batanyare ko bagwikira na sekiras banyara ko bagosoma nande ye kubwatekana nganko skill gwataka gokora elirendo nyara ko bagokonyora libaga nande umwalimu nate abagaiga gositigante benga umobisa nate abagaiga nga abana bari bakoreta amatemu na bera tukia amatemu utache tibuna bwenerete na ya poto elia kusubskendoro bu apply obekwe system na bokumanyunga lende umwanafunzi oyo ochira asigete inere nchira endonge sema mbia bono na bera tokina no bwateli boliriao tigandara aligeli nale na araga iga otoma message yaye tete kora aligerelia ndara aligerelia ke kaire tembale batoma chi message chia besema mbia bono kuromaji mazuri Kasarani seito na wandoche agoteba noale erene ngora kurugo chiesensemo ya busingi asoko musirio mugakoyo mugurunga mumanyo mundi agoteba nga mwalimu mbija mona soko era chisemi icho abantu baminto tigababwate chisemi chia maboko asenchire ndonge ne yaito botambe mbija mono se message ya maji mazuri kuru chinseme icho chia ndoche goteba nga chia Kasarani ni ndoche gaiga okay daralire ide yobo diboraiga igolendo mwanchu murigelie sema mbia bono nabo wakesi migo chagaiga se studio insachinde bintu mbire biri umwarimu aratoka babwate bagendete gukora sensemo ya chiskuru echicho kwegelia abantu baito amangana ali yakurukunga yechisem chitogoteba chibire skilled based chiriyo bwato bumanyi bwegento kiliyo ranyara ko bagokora no kobako kwao na kekyo nendo choyo ndo bwakire simiga iga soko bwakire hello ensoko bwakire aro Innocent ngaki bwakire wakire uyangi weto moralio toereire ga bubuya wanzo kwana na pito ntingana koru kineni mbiyere kineni ere buya netuete aya no morakero ole lakini ndo jembwangera tu okay no watali boli iboli nale ko bolio moralio yo tote via goro ya masoma ayu anyaro mwana so tekale bona te ta join agwateri bagalio go join okay kare ya mwaka kioye egara tuke kare nyone 2012 asante sana haya kwegule mbiyamona aseli swali eri neri swali giya sana na netigante benga TV tingali nate aba murango yoro open no monto kolete radi no yoro mugaka no gwate miake ne TV tena bago soenga kiene ons
TVET tebwati ngandiri wakurite ngai certificate ya gere ngana gote binga no ne bali batabati certificate na baba go so abansire kiwango kiri bachake ukina ngona progressively bajara ko bagwikira asatagete ngendo ndigirete abantu banda bangi baito batagete komanya buna narorire ninchira bagchiko bagochaka nere yo ndochenga abantu bande bachite bagateba bono inchirende teya na gure kintu nkeyo na netiveti kintu kia ande system nere bono ya ansite ku last year ekoro ku modular training modular training ne ria omuntu tari erasima nyo gwakore diploma ogende osome pakimia kebero manya gukora bono igekere gwakore gusine diploma in tote mechanical engineering na bakanda okore module ya yemo ewe certificate troji gose na magana gusina ya plumbing ogokore kwene plumbing diploma chiskinde chinyinga kwanda kwanyora bona bakanda se institution okore skill ya yemo ekere kwa maide skill kwa ewe certificate na kwa ando ligie gas idio okore asande gwata kwena na gwata kwa maide skill ende modular training after 3 months wakora kwa ewe skill kwa manye skill wakora matemu eta kwa ewe certificate wontari rase manga pako ikaranse me miaka ebere ukoro makonyore diploma na bakonye kora in your own face yawe bon chi module chia una litu arego kora kerole college otenga module 1 module 2 module 3 wanyora chikobwatanigo ngama computer break no tena computer packages chi package ya computer dirikare katu asomede change useni 10 bona bakogenda emetinye tato okore package entangani gose package entangani kare wakorire kwa we certificate gose mangana ya CPA troje CPA 1 CPA 2 3 bona bakogenda kare wakore CPA 1 wakore gose ne emetinye sita kwa cold wetra matemu we certificate ya korokinga wakore CPA 1 ne certificate igasinero ranya gukora ne certificate ikwairo okay wanchu boligo ne gwete chetre chitaika sato ne chitaika komene sana sato bali baratoke babwa toko boli kwabese mambia bono nabogo chichaga iga onyara ko bagokobuli mwalimu no arega iga mobsoyo niga gukwanera na kurigereria igoro y'ichiseme tubwate chitive chinyinge cyabanyane boli gose chinyinge ne cye serikali because manyana naro dabira mabera kongo compete na serikali sebone ya chinyinge bone ne chitwa register bono iga chitivet institution to register chiro almost 2700 chabanyana no echinchons bono tujina ate international polytechnic chire 30 choka echichi TVC echire serikali echire almost 300 but bono chinyingo ba 2000 ne chabanyene bono ne chabanyene ne chinyinge sana alafu ne chi vocational chi account ne chine chinyinge chire but bono most chabanyene chiko ba classified under TVCs echiche they are over 2000 barabua mwana kera chiroro ayo yakana kiregento ayo wakana kiregento but bono ni tutokoma pakatoma ekishonga ne bate facilities ne bwata abalimu na ande curriculum ya somi neri ere around ne serikali wa mchumbuligo ni gwete sema mbia bono mnatogendete gukwana no Moske James no alega igase studio togendete kuligera ligoro y'ichisemi cheito bali mubwate libuli na bokoboli na bogotaka kumanyanga nkikirike bwente gakoreka no mwana kwigure nga kenchirende teye lyo gatebanga nkwagwete munte yo gwete kiro muntu nanyorete gento kiaye kikomuira asegete ase utakere gukeira kwaigure na bokogenda chiskuru chirikire chikorunga chi TVC chiri ase chi constituency chi ward cheito chi sub county cheito chichigendete kuru chisemi guchiase abane kaminabo na bokonyoranga wakinire gente getanga ningelingo montakoro kiase nkasiere kera kwayero liro nyara ko bagota chabande bali bateneine bodoiga arocho umutegoro umutambe boge makumetigo boro tambe akinende gwetera segeta seni gito gya Soko TV kwanyora obasemi kurwa sabageni abaitekera bagochaga iga banyara ko bagotumanye nagotote binganki kilikero na benda wase kubwate simi yo mwali no nchi aminyo kiro mwali mundoje chi aminyo kire tumadi gose ninche go ikako bwata lakini namba ito ya studio gere 0788666663 namba ito nere yura se screen naboko nyara ko bago kuligereri naye nabokora toke gendo ngero ratake kumanya naboko boli ngeko arabali batagete kumanya ngaki bakora bagende bachiko bakolikwa balimu kwegure nga inchira nero rarobeli bintu byago onyorenga kwanyorire kwaberere registered kwabera umwalimu
igo nabo konyara koba gokwirana gaigo mwarimu bonige ntungirete tekora kubulia kemo kera tukurigereria igoro echisemi echi asoro gongorwa Africa bono iga tukurigereria nga abantu abange bakuruga iga abana abange bakuru Kenya gaiga bakuru chinsi chinyinge bachire wakora chigasi kiri batavuga ati ubumanyi okonyora gose bagocha banyora ubu training bwa matukabira atatu iga kwanyora babuguri gubairu chinsi chisco muntu ogenda gali oteba ngaliro lini nchambere gaiga Kenya opportunities inchiyo bono chiri regulator twakwanira igoro ya affordable housing opportunities inchiro rasa abana baru gose bacha kubichana baru tanyora umuntu gabegete tauni gagotara Chi opportunity chile chinyinge sana Stivet. Bisa compare na university bia abana te bakoro mungu baende university. We are not against abana kwende university. But bisa compare mwana kwenda TVET unayo kwenda university oyo TVET na bwate chi advantages chinyinge. Because oyo TVET yere igakubunduswa una kiacho gukora gasi. Okay. Epati mbaba tanyore gasi yo na bawe anse gasi yae like wone kere nyore pramping onde to likuwa kore gasi ya pramping no kobeke simiaga semitega oteba ngap e pramba nere gaiga mambia bande bawansa gwakira chisimi onde ko kore gasi ya pramping e gasi ya painting igo bontari ras mochi kulikwa abika na bokwelika onyara abantu bawanse business byabo bakiro bambe na advance kulika abantu ba buna bubuya bwa activity training ogo kuba trained ochikonya wale gas lakini otanya ti na nabo kya gas yawe ya magoko na ndo genderero buguma bwawe ubuya na rangwa tema ko ngakira kurinde twale gukwana nali kona chirero mogen nabo koirorera nabera tokeneli buri kwabuga te wataite kobolia esimi yawo na yerekere komesa igo nabore irorere nabongo bwata asemambia bono ndo chitegerete chiteka ibere ekera togendete kurigereria na aroriro iranire gaiga nsoko bwakire ningo to kwa nande nere hello kado berange seneti wakire kwamba korekana ngai kubutora igo na rekoboria genda koboria bon wala tubekere poto online tuchake wakura otebire okay epoto deroro ngaire tengo yirora ari asomwana araenda apply egere anyara kobaga konyora libaga na korango somire yoko apply yogo chiko koba certified kobomo konyora megeri wa you online okay sawa na igura tebanga chinga kichi murakore kai program yenye numutete koleta yogo somo online yo gale I think no lirana twalengenera liyo kwana kuruchisemo chiri cha migori korekana tete komanyanga lende program ya online na barasa gatake ko yaso ko imanya website nero res baranyore information effective no iga ko enda se institution yo tari migori chi migori ari ndo bwata I think una sikri nero ororo it's special needs but rene ndo bwata national polytechnics aina no nengi sub national polytechnic again ababuli na bako mweresa because bona into to ko batraining ake ba chiko ino mugo ba train bali bono bakuru product mweresa ngake twara siriga ntoko ke standard ngaki hotel abundo chiko train hotel ngiyabone twara na ngaki yabone ko train so we are training them on the standard the implementation tool so bona erekere isa ko na say institution bako babuli go se babwate hotel training curriculum nindo chege yo likile message kwa wakire nsoko buna inche omogo to do I qualify to do a course with the TVET Mailin na roli Mailin atebire the west na bako genda na bate abanga nabo qualify na manya tebwati miaka TVET ne birengereria ai ko bwate birengeri no tware miaka none 50 na bako na TVET otware course na bako ndokore ne banga osobwate miaka go 17 kwanyara te kogende secondary ne reto bwate certificate na bako na TVET vocational center wanserororo onyagutira kwa igure mwancho boligere nchenta getemwe omugeni tulibaga akuruwe birengeri bya byo mwalyo agara tukurire ndo che mu director na ngonte chi aminyokire mo busanta itwana urarwe birengeri bya byo mwalyo
chia somo lisa chindira bora toke mbale gwata tegura kwana no kwana boko bakwanirani mpia mono ase libageri kwa ngairiri tukoria rera so gukwana na abana inchi ba minto igoro ya mangana TVET TVET ne sector ya birengia abantu buna intu abagusi etakire tobeke birengeli bita ororo kara abante bagatwariro bochaya bonene sana ucha TVET lakini isakora bono iga abana abange bari bachite kokora chikosi cha TVET ebaganete go succeed na intwe bono kogende university mna nate bambia tiga abana basome bakoromoki bagende university lakini umate na bakwende university na ndonyore kosi wachi kokora ne kosi yoko ba kore miakene na ndo chisiko na ndo chota ngaki kibona chite kokore ona saliti chibesa na saliti chingaki ikekona na ndo atanga abante basome tenga lakini ntubwati gento togo kora kiari university ere ko some mangana ari theory ego te biguri egento lakini TVET kego koro kinga kego kora egento ekyo kego bono ndo kore chikosi nyinga samangana TVET abantu aita bana baite barabe bago konyeka mono industry umatenga bono egabune ya building ye industry umatema mono ne chinyombe chinji chitaka abantu abange taringa kare chiagachirwe echicha gabono ego chiasierire buna chikwagacho ntutaita ndo achi ko bago chi paint chinyomba chiri nyoto mete muna Nairobi gaiga echo ego sare almost every week igo bono montekero korete plumbing no endo bene no enkero kagaria ai bono igo bwate gasere constant astomete chinyomba ebiro bibikoli almost every day alibi astomete nyombali pakonyoro muntu uja gokora sire kero biki estima ya sare kire oroche serikali abekire ikakati emenge sana nona mangana agriculture oroche ngabono nturari kurana kuraru irrigation scheme iri nande chinje njichi bona abantu bachi kutakiruna abantu abange sana nanda abantu acha kokora chigasichi bari babwate skills tari umuntu bwate certificate umuntu bwate skill ego iko umuntu bwate abangani ne bramba ndo umuntu okoegasi kwakora kwakora plumbing yao buya nande bono kwabe a regular a repeated customer gusona chianga okorose mangana bakery amangana hospitality chikos nechi nyinge sana jire in TVET abantu baitu tigatunyare kwigore birengereri yake nande twanche buna tarika ne university yo kumana chiko konyeka nona ababwate chi degree kwabeire siko none myake bire 3 turubwa tigasi okora irana nanda okore kosi ende in TVET akyo none birengeri bono birororo serikali ndo chinga abantu bagendete gukwana with time abana batara so university ne cheke ngakigete myaka uchi mutuga bunandoche bakora agenda TVET kwanza none meeting sita umuntu nyore skill umagoso university ikida kikerengere bono kire igase sakostie serikali lakini tari official tari policy whatever yani kerengere abantu njira banse gukwana ngira abe decision ya njira banse gukwana batayite kiro mwana undi byensi ukolire form 4 usina form 4 atragende university usina na atranda TVET actually TVET institution anyore skill gete ya no nen 3 go 6 months no ne yogo no yokoro se estima alafu ekara kwa university chiko we lawyer ole lawyer lakini nande umaitera wa skill gete konyora no manyate mbia mono sana ase birengera bya uli bagakwaira na gochaga igase studio tokenera ngambia mono na ndo mwanchu muligere lindo chechi abutokiro mu director no ntebiringe chiya Innocent gwatambukire wasoiro robeberu wabande ikirabu ngote abangambia mono tumira nankyo sumuro bilio soko bwakire gotole noyo minto Diana Binde mogenda sensemeliende kwa niaba ya kikosi kiligalinga sensemelia transmission gekoragwa na John Kebati Monyonge na boigo Zack okurukunga director Zack na Rasandra na Orokali na Joshua Nyauma kijana kiane mbia mono sana tumirane nyasa kulende masoge na ndeli nawo kwa netimami ngaotebi gitongo mwochochi na nakuirorere ngaitongo mwochochi na aya mambio chongera lenga nogaya chengoro ku Innocent Onyango.
Eje Nensoko TV. Uboroso